bon tardi, bon tardi fanático di deporte tur danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Boneiru. Weta ki dia? Awe ta djaluna, mira ki siman nobo abi 3 di mei di aña 2021. Mas ku klaro, mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mira ki no mi por kuminsá bisa bo, esta nèchi, esta bunita. E vèlt di Atlétiko Tera Kòrá ta kedando, ATC, ku nan tremendo yerba artifisial. Awor ke a kuminsá ta lijm i pega tur e yerba artifisial pa e vèlt keda glat glat pa lokual ta trata. Para ketu amo nèchi nèchi e vèlt ta kedando aya na Tera Kòrá. Mas ku a pasa tira un bista mas ku klaro great pa bo mira kon nèchi pa lokual ta trata e vèlt na Tera Kòrá. Claro. Pa locual ta trata ATC danki pa invitacion di ayera nos no por a yega pero all by all masha danki mes pa invitacion cu nos haya pa nos a bin un rato get together pa asina ey tuma nota di e trabounan tambe cu ta nan ta haciendo y tambe dar algo di come pero nos no por a yega mas cu claro. Meter ban no? Pakico? Pip pip aha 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 distancia. Pa locual ta trata Ajax. Ekipo di Hulanda pa di 35 bia kampion di Hulanda. Ajax a selebrá, mira ken a selebrá en grande na na Amsterdam. Na na sera Amsterdam? No, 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 e no por a bai Amsterdam bai selebrá en grande. A Dubai nan a sera. Un danki tambe na Molina, ya ku a invitá nos tambe pa lokual ta trata e apertura di e tribuna parti pariba. Pa lokual ta na entrada pa bo bai Rincon, òf na entrada si pa bo yega Rincon i nan. Pero òl bei òl nos ta gradisido pa e invitashon mas ku klar, pero Fe Trempan sa bisa no, nos no ta bai, pasobra simplemente nos no ta di akuerdo ku un dado momento bo tin ku mustra sera Dubai ku kone. Esei tabata nos malkontentu tambe i nos a mustra esei ku nos no a bai tampoko. Pero Molina, hopi danki pa e invitashon, hermano, mas ku klaro. Nos tin pa bo tambe ku Hulanda ku medaya di oro riba kuater bia kuatershen meter maskulino i mester bisa ku mester bisa ku e dos yu Kòrsou ta forma parti di e tim di relevo di Hulanda mas ku klaro ku a logra e medaya di oro. I nos tin pa bo beisbòl di Grandes Liga tambe kon kos ta bai den beisbòl di Grandes Liga. Mi kasa Giovanni a gana di mi amigo Robips, Robbie de Jong, pasobra Baltimore a gana e seri entre Yankees i Baltimore. Mas ku klaro nos tin pa bo ku ekipo di Barcelona a gana ayera 3-2, ekipo di Real Madrid a gana, ekipo di Atletico de Madrid a gana. Awe ta Sevilla, Sevilla ta un allí seki rato, mira ki mas perta, perta, perta e la Liga de España no por ta. Tur esaki mucho mas den bo programa Campeon Deporte mi 94.7. Sinta duro Feli! Sinta stret, Wati Sandoval, Cristobal, Picabal, Casbal, Casbal, Beterbal, Beterbal tambe. Turbal. Si, Turbal. Bal bal tambe. Pasobra awe tanto deporte local y deporte internacional dos a waña pitin pam piu. Dubai, Dubai na aki. Y nos ta bek den seshon di deporte. Moa betito ta bay come ora aki bon probecho. Baba cu a come caba mas su claro. Pa tur esnan cu ta ban salud un pa nutricion y si bo a siña pabien bay bo lo bin tur cos bon awor fecha natal. Awe cu ta 3 di mei. Mira kiamo di Rincon a pasa. Ta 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 tin di Rincon si si ta tin di Rincon si si nan a cera si bo bo bay Rincon. Insolito ya pero al be al. E di obrero tambe a pasa un pabien na tur e obreronan tambe mas ku klaro ya i nos ta bek den un siman nobo siman di dia di mama ay mama ban baila mama ban baila si fiesta pa mama mama ban baila e regalo ta pa mama mama ban baila ay dia di mama tei bo besa dia di mama ta djadumingo awor. Aha, men di pa mama si tin tur kos. Ablief? Aha. Ata tumba pa mama. Mama cuida mi dia mi ta chikito. Nechi, nechi, abo. Wel. Bon, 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 bon. Ata bo tin ei. Grandi. Aha. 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 Ah, dusha, bo para ketu. Abo, e fiesta ta pa mama, regalo ta pa mama. Ah, wel, ban spera ku e mamanan si por sali keiru di nan, trankil, ku nan ta pone lak, nan ta pone nan, ke pa di ku nan por sali tampoko. Ai, ai, ai. Esa fe djawe ta kuminsá selebrá di mama bai ku e djadumingu awor, mas ku klaro. Pa lokual ta e vèlt di ATC Atletico Tera Kòrá mester bisa estupendo. Tremendo trabou na e vèlt di Atletico Tera Kòrá. Mester bisa ke nan no tin sosiego, nan ta traha tur dia di fiesta, tur dia nan ta traha. Ke men simplemente pasobra nan a bin ku nan mishon ya pa traha i esei nan ta hasi. Traha pa keda kla. I si bo mira e vèlt tambe, vèlt ta kedando sumamente bon. Si makinan ta kuminsá ku leimentu di e partinan di e ròlnan ku nan a habri pa nan join huntu. Simplemente tremendo, ya. Un kos mester bisa, semper bai kòrda kuida, kòrda mantené, wak pa peña e vèlt, wak pa ora ta kla tin awa tambe konstant pa muha. Ya e yerba pasobra nos tin un solo kinan vibrante. Ta wega e solo ku ta kima kinanan ta kima e solo ki ta kima na Boneiru, ya, ku di otro partinan tambe di Antillas akinan ku tabata ex Antillas, pero solo ta kima hopi. Anto bra mester muha e yerba tambe konstantemente pa e keda bon mas ku klaro. Bon trabou! Ayer nos a invitacion di parti di ATC cu nos por a pasa un rato, tuma nota di e trabounan, dal un coe bebe, dal un coe come, pero nos tabata tin otro compromisonan, nos no por a yega. Danki pa e invitacion Aaron Martes, nos ta sumamente gradicido na e organisacion di ATC cu ayer a pone un get together entre nan cu semper bay ta enanan y tambe nan a invita algun di enan tambe di primera ora pa locual ta trata e parti ey mas cu claro. Bon. Pa locual ta trata mas di deporte mester bisa ke veld pariba haña nomber tambe no e veld e tribuna haña nomber e hoben Kroon ya cu algun tempo pasa a perde su bida y nan na e veld pariba ey a haña e nomber e nomber di dje a wordo poni na e tribuna ya y cu e logo di Barcelona tambe pasobra e tabata un fanatico ferviente di Barcelona e hoben aki. E un gesto masha bunita mes di parti di e ekipo veterano ku ta La Fama di Rincon. Tremendo, mi amigo David Molina hasi tur esfuerso tambe pa asina e hendenan ke a invitá nan por a pasa e blokeo ku ta tin pa yega Rincon. Pero fe un prinsipio ya, ami ta un hende ku. E dia di Rincon mes einanan mi ta un hende ku a sali mitá di seis fe mi kas atendé asuntunan ku mester atendé pa einan di Rincon kosnan ku nan a pidi serka mi i ya kaba pa mitá di shete mi ta den e bario di Rincon kaba ku tur e kosnan ku mester a atendé i entregá mi a entregá nan i mi a bini ariba pero mi mes no tabata gusta e idea ku un dado momento bo tin ku bai pasa manera un barikada anto señor Molina ta manera un pas. Ku bo tin ku mustra ku ta na vèlt pariba bo ta bai pa asina mi por a yega e vèlt pariba anto bo a bisa no mi no ta hasié pasobra si mi si otronan no por bai dikon ami ta esun ku bo sa kon ku tin ku bai no anto mi ke gradisí señor Molina inmensamente ruman ya kalke otro invitashon ku bo haña ku bo ke invitá mi mi t'ei ya. Ya, si ta kos pa deporte ku nos por duna un man tambe, ku loke nos por yuda kuné nos ta yuda ku mil amor, pero e asuntu di barikada einanan pa pasa bai Rincon si el a kai den masha mal tera mes, sorry ruman, anto ta p'esei mi no a bishita e aktividat na e vèlt pariba ku a wòrdu òrganisá. Ya cu tabata dia di Rincon, mas cu claro. Pero mi a mira videonan, esnan cu bo a manda pa mi, potretnan cu bo a manda pa mi, señor Molina, hopi, hopi danki. Ya. Pa locual ta trata mas di deporte, por cierto cu dia prome di mei nos tabata da un establecimento den Calle Venenciana. Antobra a aserká nos un di e kolaboradornan di Pablo James Kroon, el a bisa nos ku please stòp di kritiká señor James Kroon. Ya, nos a bis'é wak si tin kos ku tin ku kritiká, tin ku kritik'é, ya, pasobra hopi bia señor Pablo James Kroon mes a bisa e ta gusta haña kritiká pa e keda skèrpi. Ya, nos no ta hasiel pa kibra niun hende, hermano. Ya, ta mi prima e ta. I el a bisa mi tambe, Kòrda pa bo ta bo primu. Mi di, Ok, mi ta, mi ta fine, no tin problema. Si nan rekordá mi. Mane ku kuminsá. Pero, mane ku kuminsá. Bo ta komprondé? Nos ta. Sali fe punt di bista ku nos tin ku kritiká, nos ta kritiká. Kaminda kos ta bon, nos ta duna apoyo tambe, nos ta duna tambe e elogio ora kos ta bon mas ku klaro. Ke men di esei, no preokupá, ya, nos ta trata di hasi, pone tur kos den balansa, ya, esei nos ta hasiendo. I komo periodista òf komo reportero deportivo, esei mi ta hasiendo, ya. Kaminda tin ku kritiká, mi ta kritiká, kaminda tin ku duna elogio, mi ta hasié tambe. Mas ku pasobra òl bei òl ta e mundu deportivo ta esun ku tin ku bai dilanti den tur e asuntu aki, mas ku klaro. Esei tabata e parti di e kolabador di señor James Kroon, mas ku klaro. Bon, pa nos kontinuá Ajax pa di 35 bia kampion di Hulanda, ya. Mi a pone riba Facebook ayera un parti kon e nan tabata selebrá na Hulanda. Ol by ol mester bisa ku ya, no ta tin restrikshon pa selebrá. Selebrashon a bai on en grande na Hulanda ku e di 35 bia kampion di Ajax. Mas ku klaro ku Amsterdam, kamindanan pa bai Amsterdam a wòrdu será? No. Ningun momento niun kaminda pa bai Amsterdam no a wòrdu será. Bo por a pasa bai Amsterdam di bo trankil i selebrá e título di kampion di Ajax. Uiuiui! Ajax kampion pa di 35 bia mas ku klaro. Un pabien na tur e fanátikonan di Ajax. Un pabien pa Police Slijpers ku ta un di e fanátikonan ferviente di Ajax. Ya. I Fey siman pasá ta kana ku su mondkapje ku kampion aki banda ta e logo di Ajax e otro un banda prome ke la bai islanan ariba e Slijpers bo mester sa fecha aki pabien hermano bo mester sa fanatiko numero uno di Ajax na Bonaire ki Slijpers i e titulo di kampion pa Santiña pa di 35 bia mas ku kla. Bon, continuando pa locual ta trata futebole. Mira ki ambo. Ayera ta ta un dia, mira ki ekipo di, fe djasabra, ekipo di Atletico a mantene su mes na prome lugar, ora cu nan a gana e sotanero Elche cu score di un pa nada, pa mantene nan mes na prome lugar, ekipo di Atletico di Madrid. Ekipo di Real Madrid ta gana dos pa nada ya y mester bisa cu e wega interesante pa tur e dos ekiponan aki tanto Real y Atletico tur dos ta caba cu Madrid tabata e wega djayera pa wak kico Barcelona ta haci. Barcelona sali den prome tempo. Tocando e bala, moviendo di un banda pa otro. Un tiki suerte tambe mester bisa ekipo di Valencia tabatin. Sigur e prome chens cu Barcelona a haña cu e bala cu a dal aparatosamente den e keeper su man y desvia. Pero ta ekipo di Valencia cu poco atake a bay ariba cu score di un pa nada. Mira ke ke amo, mi amigo Jonathan de Win, Juni Gilna y tur a cuminsa celebra amo. Amba de, nan ke men di derota pa Barcelona. Amba de, y nan a cuminsa celebra San Antonio ay Tony Tony, San Antonio ay Tony Tony. Amba de, nan a cuminsa celebra. Pero e celebracion dura largo no. Un pinalte cu Messi a tira, cu e keeper a saca, Messi a bole bin bek atrobe hinca e pinalte, ya. A se wega uno uno, despues e wega bira dos pa uno, despues un tremendo tremendo tiro liber cobrá magistralmente pa Messi haci e wega tres uno y un joya di gol mester bisa di dos gol di Valencia. Tremendo e zapatazo aki, ya, cu Ter Stegen a bula, pero a ni cu hala ruman, te den gol, ya, y e wega bin caba 3-2. Cos ta keda interesante, keda cuatro fecha, Atletico ta riba cu shete seis, Barcelona cu Real Madrid ta keda cu shete cuater punto. E siman aki tur e fanaticonan di Real Madrid ei tur ta bira Barcelona e siman aki. Ke remi pasobra Barcelona Atletico di Madrid e siman aki. Ya, tur ke bira Barcelona e siman aki, ya, wel, bisa nan hisa buta opzij, keda opzij. Ya, bon ta Barcelona, mester bira Barcelona pasobra bo bo ke pedal Atletico pa bo haña chèns. Sevilla ta hunga awe, si Sevilla gana awe e ta bai 73 punto, net un punto bou Real Madrid, net un punto bou di Barcelona, ya e ta keda na tres punto for di e puntero ku ta ekipo di Atletico di Madrid. Ke men di Sevilla gana awe. Sevilla gana awe antobra. Ban wak kiko Real Madrid por hasi ku Sevilla pasobra einan tambe ta dos wesu duru ekipo di Real Madrid tin ta Sevilla ku Atletico Bilbao. Ata ata pa bo gosa awe ko te sinta. E siman ku nos a drenta aki siman di Champions League rumannan La Champion tambe siman aki ta desisivo pa wak ken ta yega final ya mañan ku Dios ke. Paris Saint-Germain kontra di Manchester City. Ai papa. Djarason. Jesus sea. Ta kende hunga djarason? Real Madrid kontra Chelsea. Chelsea na kas. Ai, San Antonio, ai Tony, Tony. San Antonio, ai Tony, Tony. Mira ki amo. Ora nan sa perde, ta ki dia sa perde? Sa perde. E na trae historia. What y que pasó con el caballo? E guynan aki ta creativo amo. Mira aki amo, nan a traha hasta un videoclip amo. Nan a traha un videoclip con mi ta nara cara di cabay. Bo por laga bo, nan a traha videoclip. Bo mira videoclip amo. Si amo, ta con, ta con pasha. E guynan aki ta creativo amo. Para keto, nan a traha videoclip amo. Para keto, ate, ateki, ateki, ateki. Wara, wara, mi ta mand'e pa bo. Mi ta mande, mi ta mande bo si Boneiru un beki. Ate. Ah, be mande bo si Boneiru, be mande den bo si. Bo ta yele. Ah. Mi a mande den bo si Boneiru kaba. Wake, wake, wake. Amo nan a bira creativo, nan a traha videoclip am. Para ke ta, djis tende un pida so. Caballo Real Madrid sigue en el segundo, en el tercero viéndose pidiéndose paso el caballo Barcelona que corre mucho en la recta final, entra en la recta final 845 4 el caballo Barcelona Ay ay E guynan aki ta creativo awo. Mi ta goza nan awo. Dje finalmente Barcelona ta bay pasa nan a tira e cabay. Pah! Cabay a dal abou. Nan manda yu a bos di Boneiru. A bon ta kuende kab'é bon. 25 pasá di 12. Den studio di mino 24.7. Mas ku klaro. Pa lokual ta trata e parti mi no sabi kaba ku Sevilla ta un aki rato. Laga mi wak e wega di Sevilla. Ki ora e wega di Sevilla ta? E wega di Sevilla tambe ta importante. Pasobra Sevilla tambe tin un dju chèns rumannan. Sevilla tambe tin tur chèns pa bira kampion di La Liga de España. Ya. Bon kere bo. Primo. Ablief. Kon ta ku bo? Trankilo, suavesito. Kiko ta kiko den mundo di kokoriko? Nan ke e mundo di kokoriko bo amo. Tende kiko den mundo di kokoriko nan ke mata e kabai pero e kabai no ta muri no. Bisa ta zora e kabai ta. Si, no, bo a mira e video? Bo a wak e video? Sí, primo. Primo, bisa nan e cabai di Barcelona ta zorro e ta, no ta muri, primo. E ta muri, no? No, primo, anto bo sa ke dushi, primo? Ora ku nos sali kampion, anto einan bo a bin kant'é mes pa nan, primo. Bisa nan trankil, esei ta un ñapa. Esei ta un ñapa, no? Sí, primo, esei ta un ñapa. Aha, awel bo. Bo sa ke, bo sa ke dushi, primo, ma kos. Ki bo sa no? Awor ki m'a sinta m'a kon sinta mira mi mes. Bo a do primo, mira do primo nechi banda e otro am. Si no? Bo a mira bo a mira bo televishon si? Si e ta mi, e ta mi ku ku mi primo no, do primo pichon banda e otro am. Para kieto, ta bo sa? Tende un kos aki, Sevilla ki rato kontra di Bilbao no? Si. Konta ke wega ei? Tres or. Esei un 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 empate o un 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 victoria pa Bilbao no. Pasobra Sevilla no por permiti pa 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 koe voorsprong. Aha. Si no, esei esei no tin pidi un empate of of Bilbao pasa renan. Ok, awel bon bon bon, ok. Si, paso no por permiti si pa Sevilla kos no, paso bo mes sa. Aha. Si. Mi a comprende, mi a comprende. Pero Pero al bo al mester bisa ku ya, e e e e e la liga de Spaña ta interesante. Hopi interesante primo, pero djaweps si nos nos ta un tiki doló, pero djadomingo e doló fria si. E doló fria? Si. Kon bi? No no mi por wak e e e derota djaweps no. Si, No si, como pero pero djadomingo e victoria ta tei, me e doló suavisa. Champions League ta trae siman aki. Si. Kon ta para Siman aki Champions, la Champions. Real Madrid, Real Madrid ta bai kama. Ta bai Mi kas? mi ta papia duru, mi ta papia duru pero e e bai ka. Mhm. Na Inglaterra no a suyo ke inglesnan. Ok. Pasobra Ah, mi well, a bai bon. ku Chelsea. Tur tur ku Chelsea. Djarazon gi. Tur tur ku Chelsea. Tur tur ku Chelsea. Ya, ya. Ke men di hopi hende yora anto. Yes, hopi lo sigui yora. Nan lo sigui yora tambe. Si, pasobra nan a drumi pensa pa e Copa di Champions. Anto ora ku nan bai ka djarazon ki, a sigui yora bai numa. Ah, wel bon. Wel, Si, yora no. bai numa. Si, pasobra ami tin sikiera uno, mi tin Copa del Rey. Si, nan di e koi da konta. Nan, nan ta blo bisa koi da konta. Copa blijft copa. Ta copa ta keda copa. Si. Mi a comprende, si, mi a comprende, E mi a den comprende. porte di Shon Arey. Claro no, e den porte di Shon Arey. Si. E nan keda Juist. wiki compa Nancy tin aki. Juist, primo. Bo Si, mesa, si. primo? Bo Bo ta mesa. prepara pa, pa cha cha sabre wega ta, primo? Cuanan? A Barcelona Atletico. Jesus sea. Cha sabra. Awor Ocho di mayo, ocho di mayo. Si, awor si Atletico tin un ala apart. Si, no, no, sowieso, no, ese no tin gana, pero No tin, no tin gana koy, no tin gana koy. Si. No tin gana koy. Kua gol ba gosta mas ayera? Kua mas? Di papá no, el king no, Messi no. Si, si. Pero nos mester reconoce ke gol di Valencia di dos tambe tabata un tremendo zapatazo. No, tremendo. Anto tur hoben tin ke no. Si. Dje soto dje dje sue bega e nan por ta transmiti na cosa bisa no direct. Dje so dje dje sue bega anto el a tira un fusil. Si, si. Ter Stegen hasi tur su esfuerso pero e camin ke bal e bai si a ni ku ala. Ni ku baña ala. Yes, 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 yes. No, si Ter Stegen lo mishi kuné, Ter Stegen ku bala ku tur loke kai den reda. Den reda, korekto. Sigur, Sigur, sigur. sigur. Ya. Sigur, sigur. Pero Bon, Albe, Albe primo. mesa ganá ta ganá. Nos a selebrá te ora nan lata yera di e victoria di Barcelona yera. Ganá ta ganá te den porta di Real Maludrid nan. Ma de a Maludrid. Ay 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 ta konto. Ya ya. Albe al. Trankilo, trankilo primo. Bisa Feli pasa kere di kabayo. El a pasa den yapa hoy. Bisa pas'é atrobe. A pasa. El ta bini den yapa hoy. Bisa Feli pas'é. Pas'é. Feli su radio es tremendo. Awor ta bin, trankilo. Sí. Bon, Taro, primo. tero. Taro. Ayo. Yo. Ba a mira si Feliciano. Barcelona pasa den un biahe pi Ah, danki de gai ku a traha e videoclip. Ta kuenda kabe bon. Feliciano bebe ese ari den studio na di 94.7 Bos di Boneiru. Mas ku klaro. Tremendo! Ya, e parti sigur ku e dos atletanan ya yu di Kòrsou ku ta kore ya a relevo pa e ekipo di Hulanda kuater bia kuatershen meter a gana e titulo di kampion ya Bonifacio Angela ku oro. Pa Hulanda riba kuater bia kuatershen meter. Nan ta bisa e team di relevo di kuater bia kuatershen meter maskulino di Hulanda, ku entre otro yunan di Kòrsou Lee Marvin Bonifacia i Ramsey Angela ayera a gana oro den e World Athletics Relays, ya ku a tuma lugá na Silesia, Polonia. Nan ta bisa ta trata di e mesun team ku den luna di mart ultimo a gana e titulo europeo riba e disiplina den kampionato indoor. Ya. E kampionato a tuma lugá na Polonia sin presensia di entre otro Merka i Jamaica, segun nan ta bisa, ku ta potensianan tambe hopi pisá ora ta trata e parti kompetensianan aki, sigur Jamaica, ya, pisá mes. Konsiderá dos dje potensialnan mundial pa loke ta trata kareranan di relevo, no opstante e pelea tabata duru komo ku Hulanda huntu ku Inglatera, Cuba i tambe Spaña a figurá komo paisnan ku ta bringa na e nivel di merikano i chamaikinonan. No opstante e biaha aki Hulanda a keda kòrtiku riba kuater biaha shen meter, miéntras ku nan den nan damanan Kuater biaha Shemi ta konsiderá komo gran favorito a finisá na di tres puesto, segun nan ta informá. Ta mira niun pabien sigur pa e tim di Hulanda ku Lee Marvin Bonifacio, yu di Kòrsou den e tim di relevo, kuater biaha kuatershen meter, i Ramsey Angela. Master. Medaya di oro pa Hulanda. All by all. Beisbòl di Grandes Liga. Kon nos ta pará ku beisbòl di Grandes Liga? Nan na Dubai? No, Dubai no. Papia koya. Einan ta hopi rabiá. Hopi rabiá ku e aktitut di gezaghebber di Boneiru. Sorry. Ya. Pero pa bo kohe un kamin sera kaminda hende por bai Rincon ta un lokura. Lokura e kos ei ta. Bo ta kere e gezaghebber mes e no sa kon impopular el hasi su mes ke tipo di medida ke el a tuma ei. Impopular. No tin selebrashon tòg. E nan a kumpra nan kuminda, laga nan bai tuma nan kuminda lora bin ariba bèk. No tin niun klas di selebrashon. Ya. Bo ta tene nos tupi limpi kinan pero wak Hulanda ayera. Ajax a bira kampion wak kiko hende ta hasi. Ya, bo a tende ku nan a sera niun kamin pa bai Amsterdam ayera pa selebrá e di 35 kampion di Ajax? Nos aki ta mas santu ku Papi Roma. Kere mi, kere mi, ya, pa simplemente di nada den Rincon, tuma bo kuminda, bin bek ariba, dun'é nan tambe un chèns di drai. Bo pek a sera ku ta un sla ekonómikamente duru pa Rincon, pa Boneiru kompleto mes. Ya bo ta tene un chance di lora man. Ay man serio. Bon, Toronto Blue Jays ta gana Atlanta Braves ku skor di shete pa dos. Ozzie Albies di kuater un den partido aki. Ekipo di Yankees ta sweep Tigrenan di Detroit. Oh, Robbie DeJong amo kontento di su kurason. Yankees ta sweep. Tigernan di Detroit, oh my God. Minnesota Twins ta gana Kansas City Royals. Ya. 13-4, Andrelton Simmons, yu di Kòrsou, di kuater dos den e partido. Phillies di Philadelphia ta pèrdè ku skor di 8-7 kontra New York Mets, Didi Gregorius di 3-1. Juvenal Merced contento. New York Mets a gana di Phillies di Philadelphia pa Juvenal Merced Juve. Dodgers ta gana Brewers 16-4. Texas Rangers ta gana Boston Red Sox. Ey Bolivin ke loke pasa Oli? 5-3. Texas Rangers riba ekipo di Bolivin, Bolivar Wanga, Boston Red Sox. I nos tin pa bo tambe Sander Bogaerts di kuater tres. Ya. Hombo. Kuater tres tog. Na pero Sander Bogaerts ta kayente ruman na bate. Kayente kayente. Sander Bogaerts ku Infinite den di dos inning horon di 435 pia holo. Na Aruba nan bisa bo holo. 435 pia. Ya. Den di kuater inning, home run di Sander Bogaerts di Aruba. E hit pa center den di seis inning. Averahe di Sander Bogaerts ta tremendo, tres 49 Sander Bogaerts ta batiendo, casi tres 50. Holo! Ta bisa bo na Aruba. San Francisco Giants ta gana San Diego shete pa uno. Jurickson Profar di kuater uno. Jurickson Profar su averahe ta di dos 53, e curasoleño Jurickson Profar. Uhum. Ya, ya. All be all. Bon. Alves su averahe, dos 29. Ozzie Alves. Su averahe ta dos 29. Ya. Ok. Didi Gregorio su averahe ta dos 41. Didi Gregorio su averahe ta dos 41. Uhum. John Velasquez ta obtené su di kuater viktoria den Kentucky Derby. Fey Louisville, Medina Spirit a lucha kontra tres rival den e tramo final i ku diferensia ku diferensia di mitar kurpa ta logra gana e Kentucky Derby, ya kobertiendo asina Bob Baffert. Den e entrenadó ku mas viktoria den e 147 añanan di historia di e evento aki, e jockey puertorikeño John Velazquez a optené su di kuater viktoria den e Derby riba e kabai koló maron skur ku a ser kumprá pa un miyon di dòler i a kosta e propietario aktual Amzedan mas o ménos Ya, pa prepar'é 35 mil dòler pa prepar'é pa e kareda. Holo! No, kabai mi a kosta un miyon di dòler aki pa mi. Un miyon? Ami no sa kon ta skibi. De? Kòrda e otronan. Ta kuenta kabe bon. Òl be òl. Pero òl be òl e kabai, e kabai a resultá bon. Ole bai ole. Bob Baffert. Tremendo. Anto cu John Velazquez, e puertorriqueño John Velazquez, mm, a sabi di pone cos na careda, pone cabay na careda den Kentucky Derby. Andy Ruiz ta gana di Chris Arreola den un guera di 12 round. Ya, esaki ta boxeo. Mas cu claro, pa, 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 pa. Ya, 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 ya. Matute, matute, si usted sabe lo que le espera aquí, usted no venga pa Curaçao a bringar, no. A pelear contra de pa, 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 Bakwami. Ay. Para ketu, hom. Al bij al, nos a pasa riba diferente di e informacionnan deportivo, mas cu claro, ya. Y mas cu claro. Un bia mas, un pabien ya na organisashonnan, organisadornan di e evento na e vèlt pariba ku ta La Fama, e muchanan ku fama ku e tribuna nobo ku haña nòmber ya haña nan na e vèlt pariba. E vèlt pariba wòrdu será tambe ke men di tòg tin desaroyonan positivo. Bon, laga nos wak aki, kiko esaki ta. Wati, bon tardi, bon siman, kon ta ku bo famianan? Ok, bo por manda e video di e karera di kabai di Barcelona pa mi por wak e? Bon, nos ta manda e video di karera di kabai di Barcelona un beki. Nos ta manda e video di e karera di kabai di Barcelona un beki. Ta Feliciano ta manda bisa hallo aki. Feliciano ta kier koe hallo. Bon ta e ora ku bo a bisa mi manda un kop pa bo saka na unda bo tin mand'é. Si si ah bo a bañ'é kaba tio tòg si. Bo a si hallo hallo Feliciano ta hallo hallo. Feliciano ta kuenta kab'é bon? Hallo. Ah ok awel òl be òl. Tin ta mi otra. Giovanni Salsbach dia tin un koe bisa. Giovanni Salsbach awor ke ta bay mama gai di Robbie de Jong. Bon tardi Giovanni. Sè, no, mi no iba mas jugar directo. Tiene que con es, Indirecto es, to. esquema ta, anto tiene que ame ame fanático di Messi, mi no fanático di Barcelona, ma me tur tur cu Atletico Madrid pa Cheo Simeone. El Cholo Simeone. Exactamente, su hombre tin cu e campeon pe goza un poco. E tio cu e tio cu e campeon, no? Anto laga mi bisa cu ke tikenan cu ta tin na Dubai no masha dushi mes, hombre. Si, no? Kico? Bo bai Dubai? Mi a bai Dubai paso ora mi a pasa ei, a tur e polisnan ei ta ria pala ainda, un cuarto pa seis marga, tur e polisnan ei ta ria pala, nan ta view gai. Nan ta view gai. Ai si nan ta ria pala ainda. Frontera ta abri ainda. Frontera Dubai ta abri ainda. Frontera ta tur tur abri, espan. Aha. Ba yega de kare seis ora ba yega Dubai ato. Ai si, masha dushi me come, bebe, me celebra pa mi cu bosnan. Ah bon. Masha dushi mes obo. Para keto sin hopi hende ma un tiki molester si ma ai ya bo tin biba cu nan owi. Bo tin biba cu nan no. Ai si, so ta asina e bida ta. Mi a comprende. Awel bon. Ba gosa pa mi, ba gosa pa nos tur. Para keto pa boso tres y boso Bonaire sigur. Awel bon. Bo mester tom tom yega. Bo mester saluda Robbie. Robbie Robbie mi ta tene na di dje bo bo dal Detroit nan aki. Ma ora e topa ku Baltimore kiba mi ekipo su pia. Pero Baltimore a gana serie kontra di Yankees. P'esei mi ta bisa bo no ora e topa mi ekipo su pia. Ma wak e standard pa mi kon nos ta. Mi ta wak un beki babo trankilo. Awe a mande pa mi tende. Awel bon. Awel bon. Yoro. Tur dos frontera di Dubai tabata será. No, Dubai ta será di lan pa atras. Dubai ta será di lan pa atras. Ay, ay, ta cuende cabe bon. Por ta cuende cabe bon, rumannan. Sorry cu mi ta bisa, pero ambo, nunca mi mira decisionnan tuma asina. Un coi ridiculez di marca mayor, ruman. Kere mi. Ol be ol, pero ya. Ken nos ta? Nos ta un simple ciudadano nos ta. Tiene bai drumi na Dubai. Si, tiene bai drumi na Dubai, si. Tiene bai drumi fe dia prome na Dubai. Di modo di hasi. Mire, pero tipo di decision ei ta gewoon echt kai den mal tera. Kere mi. Ol be ol, nos wak, nos ta wak aki. No, nos tin ku bai, nos tin ku korta. Giovanni, mi ta da bo, no, wak, no, wak, wak, mi por da bo. No, no, pero mi ta, e ta pidi mi e standing. E standing di e standing, ok. Laga nos wak e standing den baseball di Grandes Liga. Laga nos wak nos ta subi, e ta subi riba nos sistema di telefon. Ya, ok. Den Liga Americana, ya, den Liga Americana nos tin Boston ta riba, Toronto un wega y medio atras den Division Oost di Liga Americana. New York Yankees dos wega y medio atras. Tampa Bay tres y Baltimore no ta leu, tres wega y mei atras. Ke men di tur kos ta pertá, un wega y mei, dos wega y mei, tres, tres wega y mei. Den Divishon Sentral ta ekipo di Kansas City ta riba, Chicago White Sox ta un wega y mei atras, Cleveland tres, Minnesota seis, Detroit Tigers si ta leu atras, nuebe wega y mei atras. Den Divishon Oeste, ya, Oakland ta riba, un wega riba Seattle. Ekipo di Houston ta un wega i mei atras, dos wega i mei Los Angeles Angels i kuater wega atras tin ekipo di Texas Rangers. Den Liga Nashonal, New York Mets ta riba empatá ku Washington. Phillies di Philadelphia ta un wega atras, Atlanta dos, Miami dos wega i mei. Kos ta pèrtá den divishon Oost di Liga Nashonal. Den divishon Sentral, ekipo di Milwaukee Brewers ta riba. Sigui pa ekipo di San Luis Cardinals un wega atras, Cincinnati tres wega i mei, Pittsburgh kuater wega i mei, Chicago Cubs sinku wega atras. Den e divishon oeste, divishon west, mihó bisa, San Francisco Giants ta riba, mei wega riba Los Angeles Dodgers. San Diego Padres ta pega i di Jhurson Profar ta un wega i mei atras, Arizona ta dos wega atras i Colorado Rockies Ta shete wega atras. Esei ta e standing pa lokual ta trata beisbòl di Grandes Ligas. Ta pas'é Papa Giovanni i tur otro nos oyentenan mas ku klar. Ora pa nos kòrta. Ora pa kòrta. Sí, bo por kòrta kaba, bo por kòrta. Sí. Ta ta kuartu pa. Ta kuartu pa. Kasnan komersial ta na kaminda. Ay mama ban baila. Aha. Ta cuenta cabe bo. Al be al. Ay ay ay. El tigre transport pasan di pidi spet, sega el tigre bo mester ta santu piedra cu spet, yama el tigre rumannan. El tigre ta yen santu, yen piedra, yen splets, bo mester sa baratisimo. Esta barato, dame dos camion, dame dos truck. Ya, Tigre deseá tur e mamanan tambe felis di mama djadumingu awor di parti El Tigre di El Tigre Transport. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundo ta e carninan cu bo ta haña cumpra na Carniceria Latino. Mas cu claro esta dushi carninan di Carniceria Latino ta come. E galiña ke ribsnan tambe riba djasaba esta dushi mi boca ta core awa aki. Nan tambe deseá tur e mamanan felis di mama di parti Carniceria Latino. E New World Supermarket serka Long Chun Chang Zeng e Chines Sing Seng Antriol pariba Antriol pabou den Stash Tre Montaña tur ta kumpra serka Long bai kumpra bo komestibelnan stock kas di mama aha stop kas stock kas di mama pa djadumingo awor mama tin tur kos den kas Mama su kas. Stock mama su kas si si ok ke men di New World ta warda bo bin kumpra tur e kosnan ya pa mama mas ku klaro. Ackerman Auto Supplies, Masha dia bo kere lega bo mama un auto, bo un saco auto bo regal'é? Awel Ackerman tin Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Bai wak e modelnan 2021, anto bo ta sorprendé mama cu un auto nobis nobis shipampaloyu di Ackerman Auto Supplies. Feliz dia mama! Di partinan di Ackerman Auto Supply pa djadumingo awor. JC Herrera cu nan Amstel, Heineken, Vita Malt, Malta Amstel. Mira ki bo ta sorprende mama cu e Juice Ever Flash, cu Climax, cu Zeta di Oro. Bo ta sorprende mama tambe. Hesus e ke ponche Bonaire di JC Herrera. Mas cu claro. Y tambe Napa Auto Parts tur pieza pa tur auto, spark plug, platino condenser, bearing, punta y as. Y tambe zeta pa motor. Ta na Napa Auto Parts bo mester ta. Nan tambe ta desea tur e mamanan un felis di mama pa djadumingu awor. Weima Boneiru ku su verf Valspar sorprende mama, ya, verf e kas di mama nechi nechi paden pafó, bo mester ke e verfnan di Weima Boneiru, ya, i nan tambe ta desea tur mama, ya, pabien ku pa djadumingu awor Weima Boneiru ku Oswalds na kabes nada no por bai robes. Special Security Services mas ku klaro. Bo ta tambe deseá tur e mamanan tambe un felis dia mama di parti di Special Security Services pa djadumingo awor. Bo mesa semper nan ta na ordu sorprende mama ku kamaranan ya ku ta laga mama wak fei su telefòn mes kas kon kas ta kon pañanan ta bula na waya ku tur eseinan di parti di e kamaranan sofistiká. Di Special Security Services. Loteria Spavo Real caminda semper bay pa tin un ganador. E siman aki fe djawe cuminsa cumpra mama su edad. Por trata di bidim bam boom, rementa den cabes anto pa ya bo sa bo ta cumpra un nechi regalo pa mama. Por ban bo suerte Loteria Spavo Real cu mas di dies kantoy number rond Boneiru. Pump Station Rincon pa bo tank trankil Pump Station Rincon gasolin gasoil bòti gas chikitu mira aki amo bo ta sorprende mama mama su auto ta na empty anto ora bo ta bai yena tanki di mama sea ku gasoil òf ku gasolin yen yen anto pa e ora ei masha dushi mes mama ta kore ku su tanki yen yen pasobra bo bai yen'é na Pump Station Rincon Fabrika di Blòki Balentina masha tempu bo keda decha kura di kas di mama. Anterior ei bo ta kumpra blòkinan na fábrika di blòki Balentina, bo ta kumpra balustradanan tambe, kabesia pa pilar, bo ta pone banki beton, mesa di beton, tur esakinan. Ma mama, djadumingu bo ta di mama, ke men di fábrika di blòki Balentina. Punta Blanco Chicken Farm pa e webunan mas tierno, mas dushi di mundu, ta nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Kisas e hasi djadumingu a sera un kesiyo pa mama, kesiyo ke webunan di Punta Blanco Chicken Farm. No lubida ku nan tin tera pa mata tambe. Bonaire Builders BV, e kasnan ta bon traha. E kasnan traha na kaminda di bai Nieuw Amsterdam. Kasnan ku nan a traha pa Fundashon Kas Boneriano. Bo mes sa, bo mes por pasa wak kon nechi kasnan ke keda. I mas tur klan ta besea tur mama tambe tur bon deseo pa djadumingu awor. Kwiter pa tur heavy equipment, ya, pa stul, pa stul awor, pa. Porta y bentana aluminium y tambe pa e tegelsnan tambe y heavy equipment tambe tur di Quitel pega cu Tung Fong Store mas cu claro. Masha dia bo kere cambia e bentana di casnan di mama bo tabata bak e bentananan cu nan tin e porta y aluminiumnan cu nan tin masha bunita mes na Quitel. I nan tin un parkeerplaats amplio entre Quiter ku Tung Fong Store. Tung Fong Store saka Lisa, einan bo mester tapa tur regalo pa mama, klaro bo tin ku bai Tung Fong Store, bo mester un bon perfume, un bon jeans, un bon blusa i tambe mas ku klaro tambe tur e kosnan ku ta tene kas nechi nan, bo ta haña na Tung Fong Store. Ofisina number nos trae a Ingrid ku Ruth ta bisa bo por bo suerte, bo sa nunka bo por gana number awe, pasa mañan. Pasa pasa mañan, anto bo ta kumpra un nechi regalo pa mama, pero ban bon suerte na Nos Trea. Rond Boneiru tin ofisina di number Nos Trea mas ku klaro. Si, nan abri kaba klaro. Wilka NV, beton pa beton, tur beton ta beton. Betonnan ku ta mara bira den herde son di Wilka NV. No lubida ku Wilka NV tambe tin tambe bloki, bloki kuater, bloki seis, bloki ocho ta Wilka NV, kabesia pa bilar. Wilka NV i tambe nan tin tambe e klen ku nan ta bende Wilka NV seka Gunther Roos bo mester ta. I tambe nan sena di Flamingo parti renta pa stoel mesa pa i mesa tenchi i vende sta yo bestek grill tur kos pa bo fiesta Flamingo parti rental bo mester sa bo ofrese un pariente pa bin bo kas djadomingo awor bo rumannan huntu nan tin sufisiente stoel buska bo stoelnan na Flamingo parti rentals kaya AA Emerencia number 36. E kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro, flamingo, no, flamingo no, no djenti oro tampoko no, pòwis, ya, gans, patu, tur nan tin kuminda pa nan na kria bon. No lubidá ku kria bon djasabra awor tin e tremendo marshe di kria bon, ya. Mala Surinaamse eten, ja, die lekkere bami, die nasi en ook die roti, ja, die roti. Ja, bij Mala Surinaamse eten, oh god zeg, lekkere die bami en die nasi van Mala Surinaamse eten. Vrijdag, zaterdag en zondag, heerlijk hoor. Nochi, wil je met pika of zonder pika, Nochi? Met Ja, veel pika. Met veel pika? Ja. Herinner, pika pa drenta, ook pika pa sali. Ja. Ja, je weet het, hè? Mitad di diesdos, bo ta sorprendé mama, bo ta laga mama kushiná. Ja, waarom niet? Bo ta laga nan kome un dushi kumida Surinam di mala Surinaamse eten, ayina na Norte Saliña. Union Minimarket tambe hopi fruta i berdura yega, rèkinan ta bon yená. Ke men di pasa Union Minimarket na Kaya Emerenciana, serka Patricia bo mester ta, ya nan tin hopi kos bon pa bo pasa un dushi dia di mama ku bo mama, ya. I tambe Happy na kamin di bai Lac. Nan tambe ta kla e siman aki tambe pa bo bai kome ku bo mama na Happy serka Esselin i Igor. No lubida ku nan ta abri fei trempan, bo ta bai bo ta enjoy bo mes ku e kumindanan delisioso, sukulento ku nan ta ofresé bo. I Val Green, bo mes sa masha dia bo ke pone e top di granit pa bo mama su laba plato, anto ba Val Green ta ofresé bo esaki ku kantidat di tegels tambe, serka nos amigu Walter Valverde. 7010416 numero di telefòn, yama Walter pasobra ku e tin hopi kos nèchi ku a kabi yega. I tambe nos tin tambe di Constant BV, Constant BV ke wesenan efisiente, wesenan ku ta gasta hopi awa, wesenan ku ta gasta ménos ku un galòn di awa, ke manera di sumamente bon. I tambe nan tin e veneno tambe pa mata tur e onkruidnan. Awor ku awasero kai ta masha onkruid ta krese, bo ta kumpra veneno, pinka den e tanki, pòmpe, tene ku un poko awa, ayo, tur e onkruidnan ta muri rápidamente. Sinku pa den Sueño Mino 24.7 ke nos tin komo invitado awe den programa? Nos tin delegado di Departamento di Hubentut i Famia. Hubentut i Famia, kla ta un bes aki nan ta serka Norwin Concepcion Willem den Trai Notisia. Nochi komo bai? Bo tambe buska modo di bai Dubai bo por a yega? Bo a keda bo kas? Bo a keda, si bo bai Dubai nan a keda bo a keda na mitad kaminda. Su asuntu. Ku bo ta bai Rincon nochi bo a keda mitar kaminda. Bon shownan, tabata tur pa nos. Di parti nos tur ku a traha, bo no yama yo ainda. Di parti nos tur ku a traha pa bo, awe, Feliciano da Silva piloto tras di control i bo servidor Walter Cristobal Sandoval Emerenciana. Ata tumba pa mama. Mama cuida mi dia mi ta chikito, na mi cuminda y bisti mi bruki. Ora mi ta maluku, e ta cariña mi y e ta baila cu mi. Te ora mi pega soño, awor que la bira grandi, mi fe ta pulushi. Mi ta canta un pieza, mi ta cariñele y mi ta bisele, Mama bambalia, mama bambalia. Mama bambalia. Mama ta ferfelo. Mama bambalia. Mama ta rabioso. Mama bambalia. Es tu mama caprichosa. Mama bambalia. Hasta aki pa bo, mama. Ta un favor, pasobra despues di morto yoramento no tin balor. Mama bambalia, mama bambalia, riba dia di mama, mama bambalia, haci fiesta pa mama, mama bambalia, mi regalo ta pa mama, mama bambalia. Epa! Rosalite, ta mi regalo pa mama. Riba dia di mama. Mama bambalia. Haci fiesta pa mama. Mama bambalia. Mi regalo ta pa mama. Mama bambalia. Ta un cancion pa mama. Mama bambalia. Ata un brasa pa mama. Mama bambalia. Ata un sunchi pa mama. Mama bambalia. Mama cana mi bida. Mama bambalia. Mama ta un sol. Mama bambalia. Epa. Awe si nos ta balia cu mama. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. E ta facil, sigur y automatico. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe, tur caminda. Swipe no tin no di cash, bo tin cu chepe. Chip of swipe y djis dal bo smile. Di MCB. Mantene Boneiru limpi, mantene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki sa di bon tin ke dominá. E ta hasi su parti liba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa. Kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Awo ta hori hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna tres di mei. Nos tin nos a cuminsa cu nos prome siman di luna sinku. Un feliz siman pa uni tur. Corda cuida curpa, corda tene e medidanan di distancia, tapa boca y no aglomera pa asina nos por cuida nos salud y cuida esun di nos próhimo. Den nos programa nos a kuminsá e siman aki tòg ku un kontinuá eigentlik ku un seri di programa ku nos a bin ta trese dilanti ku ta sali for di e departamento di Hubentut i Famia. Si nos a tene un dos entrevista ku señor Chris de Palm i despues den kombinashon Chris de Palm di Hubentud i Famia, Mental Health ku señor Mauricio i Rosa di Sharon ku señor Ramiro Richards, awe nos tin e personanan ku de facto bo ta bisa ta traha den e veld ku e trabou pa atendé ku hubentud i famia. Seka mi sinta mi dilanti a Reina Martina i banda di dje Sharin Doran, tur dos trahando na e departamento en kuestion. Shona bon tardi, bon bini seka nos. Bon tardi, danki pa invitashon. Bon tardi nochi. Manera mi a introdusí bosan te nan di vèlt, bosan ta enkontrá e problemanan ku nos komunidat ta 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 haña i konfrontá kuné, hubentut i famia. De fakto, manera mi a bisa bo den kuminsamentu, òf bo a bisa mi den kuminsamentu, un ti edat, fei sero te shen, den tur e gremionan ei, tur e grupo di kategoria ei por tin problema ku bosan mester yuda. Pero awe nos ke enfoká un ratu, natural nos lo por bin ku mas programa, pero pa nos duna un tiki struktura, awe nos ke bini ku un parti kaminda ku nos ke kuminsá ku Sharin, ale bo bo mic bak si bo ta mas bunita si. Sharin Doran kende ta enkargá ku un un proyekto, mi por bisa asina? Si, sigur. E hòmber den moveshon. Na ingles the man in Man on the move. Man on the move. Nos ta purba hasi na papiamento tambe e hòmber den moveshon. Bo e hòmber ta move sufisiente na Boneiru? Nos ke move nan mas. Ah, nos ke move nan mas. Nos ke move nan mas. Pa nan nan bira mas delegá? Nan bira mas chukulati? Nos ke duna nan mas atenshon. Ah, mas atenshon. Nos ke duna nan mas atenshon. Malkriá nan tin. Nos ke malkriá nan. Nos a kuminsá For di 2019 na Sentro Hubentud i Famia. Awor mi ta bisa ta kore awor mi ta bira un stuk ta bisa ta gaña nan ta gaña ku muhé a sali for e repchi di hòmber ta hòmber a sali for e barika di e muhé. E ta klòp tambe. E ta klòp tambe E ta klòp tambe. E hòmber nan bruma kos. Eksaktamente muhé ta keda manda mundu semper. Dal bai kiko e proyekto ta esera? Mena no Move a kuminsá na 2019 Tabata un, laga nos bisa, un pensamentu di nos director, Chris Palm, ku na momentu ku mi a drenta den servisio, el a bisa mi e ke mas atenshon pa hende hòmber na Boneiru. Pero mas atenshon spesifikamente na yudansa pa hende hòmber na Boneiru. Ke nos a ripará ku pa hopi aña, anto no na Boneiru so, internashonalmente hopi biaha e hende hòmber no ta bini pa yudansa. Mayoria bia ta un hende muhé, yunan. Esnan ku ta pidi yudansa, ku asta tin e tendensia ku hende hòmbernan ta pensa ku, ey, servisio pa yudansa pa sosial ènkel ta pa hende muhé ku yu. Hopi bia nos komo trahadó sosial nos no sali na defensa di e hende muhé, e yunan, pero ménos na e hende hòmber. Nos ta bisa, no, esaki no ta klòp. Nos ta e pa e famia, eksakto. Nos ta e pa e famia kompleto. Anto ora nos bisa, okey, laga nos ban duna èkstra atenshon para ketu e hende hòmber. Kon bosan ke? Kiko mas boso ke? Kon nos mester hasi anto? Anto den e kuadro ei 2019 nos a start 19 di novèmber, mi no sa si nochi sa ta kua dia esei ta. No, binti mi sa dia mucha, mi sa djis. 19 di novèmber? Desun di mustache i kria barba. Esei ta kuminsá movèmber, ta promé di novèmber, pero 19 di novèmber. No. Ketu. Ta e dia di hòmber? Ta dia di hende Internacional di hende hòmber. Internacional di Bo hende ta mira. hòmber. Feliciano mi ta tuma libre dia eh. Dia diesnuebe lo. Si ta un dia ku nos ta bisa ta hopi importante pa e hende hòmber na Boneiru sa ke dia t'ei. Anto nos komo Sentro pa Hubentud Famia para ketu tambe na hende hòmber meskos ku nos ta hasi dia di hende muhé, meskos ku nos ta hasi dia di mama, spesialmente na e hende hòmber. Anto nos a start na 2019, 19 di novèmber, nos a sali den publisidat, nos a subi riba kaya komo Sentro Hubentud di Famia, nos a bai felisitá hende hòmbernan, nos a entregá nan regalo, nos a entregá nan cupcake, nos a bisa esaki ta e inisio pa boso sa ku Sentro Hubentud di Famia tin bosnan na pechu, nos sa ku boso t'ei, nos ke t'ei pa bosnan, pero nochi nos mester ta realístiko i sinsero. Nos na Sentro Hubentud di Famia, nos tur, ku esepshon di nos direktor, ta hende muhé. Ah, sí? Sí. Ta un grupo di hende muhé, anto kon ku bai bin, bo no por pensa manera hende hòmber. Tin e drèmpel ei. Mi ta bisa, no e drèmpel so, pero echo ku komo hende muhé, bo ta pensa komo hende muhé. Mi no por kita kompletamente mi bril di hende muhé. Anto nos a bisa, bo sa mi di kuné Chris, bo sa kiko? Mi ta bai buska hendenan den komunidat. Hende homber. Anto mi ta bay usa e grupo aki pa duna mi feedback, sostene mi, dirigi mi kon mi tin ku bini ku yudansa, aktividatnan kreativo, rekreativo i informativo. spesial pa hende hòmber for di nan bril. No komo di. Anto esei mi a haña un grupo di hende hòmber ku a bisa mi ta bai ku bo Sharlene, nos ta huntu ku bo. Ok. Dus nos a forma e grupo aki for di na 2019, anto e grupo aki promé kos ku nan a bisa mi ta, bo sa dikon nos no ta bin hopi bia ku bo sa hasi aktividat? Bo sa ta papia hopi komo hende muhé. Oh. Anto nos ta kansa, nos no por ke papiamentu hopi ei. I ademas boso ta pone nos sinta tras di otro tende, tende, tende. E no ta funshoná asina bon ku e hende hòmber. Dus bo tin ku kuminsá na kambia e sistema kon boso ta aserká nos, pa unu, anto kon boso ta hinka aktividatnan den otro. Anto ri mi di ta p'esei mi a buska boso, ta pa boso splika mi kon mi tin ku hasié. Dus ora nos a kuminsá. E ora ei ku reunionnan ku papiamentu kon nos ta bin hinka men nan move den otro. Nan mes a bin ke logo, bo ta mira ku tin riba e sweater aki. Nos bisa ok esaki ta identifiká nan a skohe pa tòg un a nos bisa na ingles pa us'el na ingles pero mi bisa e ta ok e ta chilling e ta moving e ta cool nan ta bisa e ta sende awendia. Dus pa mi ta ta ok dus nos a aseptá e logo ku nan mes a traha. Anto e logo aki nos a komi nos a pone nos t-shirtnan, nos a start nos a bisa ok unda boso ta kere doló di hende hòmber ta sintá. Anto ora den tur e reunionnan hende hòmber nan a bisa bo sa Sharin nos ta sinti falta di sa ki ta nos derechinan. Hopi bia nos ta den problema pa motibu ku nos no ta konsiente di nos derechinan ku nos tin. Hopi problema ku ta awor okashoná den relashon tin ke ber ku e falta òf e Conocimento limita riba e tereno di nos derechinan. Ahí siempre como que men derecho so pero riba un cierto área. Riba cierto área. Por ejemplo labor of den caso aki di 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 famia. Di famia. Okay. Principalmente esun cu nos ta yama persona di familierecht. Okay. Loke nos bisa e parti di buki di famia y persona. Ya. Dus specificamente riba e área ey Nos ta sinti falta pa boso duna nos mas informashon. Ok, bonito. Tin hopi problema na momento ku nos ke rekonosé yu òf no rekonosé yu, alimentashon, biba huntu, kasá, divorsiá, yu ku a nase den matrimonio, ku no ta pertenesé na matrimonio, kon tin ku regl'é. Tur e tipo di issuenan aki ku hopi bia ta trese, ku por trese problemanan. di violencia, di mal comprendementu den cas pa e falta di informacion. Anto bin cu esaki ban start na informa e comunidad, informa e hende homber, nos ta bay stress riba esey hopi, nochi lo bay ripara, nos a cuminsa sigur den luna di mei aki cu tur nos propaganda, nos spotnan di hende homber pa hende homber, apesar cu ta ami ta esun cu ta dirigi tras di cortina. Pero e mensahe ta hòmber pa hòmber. Hende hòmber i hende hòmber pa hende hòmber ku hende hòmber. Nos ta keda focus pa tene e hende muhé pafó di e aktividatnan aki mas tantu ku nos por. Si nos hende muhé nos por pusha duru. Pero hende hòmbernan aki ta dispuesto pa bisa, No Shari, no, nos tin ku start nos ku nos. Ok, dice mi ta ora mi mi tin ku komprendé bon, ora papia hende hòmber pa hende hòmber, bo ta bai tin un grupo di enfoke na edat tambe ori? Si. Pasobra mucha hòmber tambe ta mucha, e ta hòmber ta mucha. Exactamente. Pero esei no ta bo grupo di enfoke. Loke nos a skohe p'e pa start ku diesocho plus. Ok, diesocho plus. Ku intenshon ku ora esaki ta stabil, ku tur kos ta kanando, nos ta start esun di, nos bisa sero pa diesocho, si nos por bisa asina. Pero awor aki diesocho plus. Diesocho plus nos tin awor aki. I sin distinshon kasá o no kasá? No tin distinshon, hende hòmber. Sin distinshon di orientashon seksual? Sin distinshon di orientashon seksual. Ke men tur e grupo ei ta. Tur hende hòmber. Ta bai. Bos ke men awor boso ta bai inventarisá, mi ta bini aserka dis pa mi sera pida aki. Boso ta bai inventarisá kiko ta e problema na hende hòmber òf tin un bista kaba kiko ta e problema? Nos tin un bista kaba te un eskoho kaba ku a bisa nos ta start ku e derechi di hende hòmber. Ok, ai pidi, ok. Si, nos ta bai kuminsá ku siklo di charlanan, nos tin diferente abogado ku ta bai supòrt nos den esaki. Nos ta kuminsá ku e charlanan, nos ta spera di kuminsá awor ku kosnan a kuminsá normalisá, ku hende a por bin huntu. Nos ta hasié huntu ku diferente empresa. Den tur e tempu ku nos no por a move, nos a hasi trabounan tras di kortina. Des ora ki nos a hasi, nos a bishitá empresanan. So nos a bisa tin bia e hende hòmber bon ta hañ'é. Pero si nos bai nos boki trabou, nos tin einan. Anto ora einannan nos ta inform'é, nos ta empoder'é, nos ta lag'é sa ku Sentro Hubentud di Famia t'ei tambe. Oké. Bo sa aserká sindikalistas, sindikatonan? Nos a. Nos a aserká diferente empresanan. Por ehèmpel, nos a bai Selibon. Ku ta support nos den esaki. Nos ta na web, nos ta na Telbo, nos ta na Prison. Asina nos ta bishita diferente empresa ku ta bai support. Support. Ke ora ku bo tene seshon serka nan of nan ta manda nan? Serka nan tambe of tambe serka nos i tambe pa publiko. Ok, hopi bon. Pero mi ta switch e karera, mi ta bin bek serka bo. Sigur. Pa mi wak kon mi por hinka e relashon di e hende hòmber den e trabou ku bo tambe ta hasi, pasobra bo tambe tin e trabou ta hasi, el a bisa por ehèmpel violashon di doméstiko, kiebro den relashon etsetera, mama ku mayor ku mucha, ei den bo tambe ta drenta bo. Si. Kiko e bo abo ta bo ta mir'é komo? Den esaki tambe eigenlijk hunto ku Sharin nos a kuminsá e grupo di Men on the Move aki, dus nos tabata co-partner den esaki ora nos a kuminsá anto lokual ku Sharin ta bisa ta kosnan ku nos ta mira den trabou tambe. No ta kosnan konosí pero ora bo skuch'el for di e hende hòmber ku ta biba e e problema ta otro. Pasobra hopi biaha e hende muhé ta esun ku ta bin buska yudansa promé. Anto e ora ei bo ta buska un manera kon pa Aserká e pregunta ku nan tin den seno familiar i aserká tambe e e e hende hòmber ku ta por ta e tata, por ta e opa, esnan ku ta enforsá renforsá e famia. Anto lokual ku bo ta mira ta ku hopi bia ora ku bo ta inventarisá loke ta e pregunta, loke tin ku wòrdu hasí, e hende hòmber ta bini te despues. Òf ku e ta e ta bezig ku trabou òf ainda bo no a kabi analisá, bo ke protegé e hende muhé. Anto e e bista ei nos ta sinti ku tin ku kambia. Mester involukrá e hende hòmber mas trempan den e yudansa. Ya asina tambe e por haña un bos. Ya asina bo por kria un konfiansa. Ya asina bo ta respetá tambe e parti ku e ta kabes di kas i kon e ta hasi esei. Hopi bia tambe nos tin mas enfoke òf bista riba e e sabiduria lokal di e tata òf di e esun partner. Dikon? Pasobra e sabiduria lokal ta trese kuné ku e ta yuda pensa riba e solushon. E ta papia tambe tokante di maneranan ku nan mes a purba komo famia di trese solushon. Ku kisas ku bo yudansa, ku bo konseho, bo ta renforsá maneranan kon otro por. Por ehèmpel, ora ku tin kosnan mas severo, bèrdat e derechonan ta bin aserka. Por ehèmpel, violensia doméstiko ta kosnan ku ta kastigabel tin bia. Tin bia e por ta agreshon ku verbal, e por ta agreshon físiko. Anto tòg tur tin un parti pisá riba dje. Anto esei bo tin ku konsientisá tambe òf para un tiki stabil den lokual ku por i lokual ku no por. Pero por guia e famia si tokante di ey kon otro nos por hasi esaki ku no ta yega na agreshon físiko òf verbal. Anto e e e konosementu ey tambe ta algu ku lo ta bon pa nos por sigui elaborá riba dje huntu ku e nòmbernan ey over di kon otro aktua. Anto tambe unda por tin yudansa, di unda bo bos tambe por konta pasobra Tin bian ta sinti nan un tiki sin forsa ora ta trata tokante di hende muhé ku ta mustra òf parse mas vulnerabel, pasobra e ròlnan tambe sa bòltu. E triggernan tambe por bin for di e hende muhé ku e hòmber ta sinti ku si e por ta víktima tambe. Anto tin bia el a kuminsá ku e hende hòmber tabata víktima promé. Anto einan nos mester mas orea i bista riba kon e situashon aki a bira asina. Ke men nos ta hopi abrí pa wak Kon bin el a yega te leu ei? Ok. Si e tráfiko ta dos banda si, bo san ke duna, pero esun tambe mester ke risibí. Exactamente. Kon, kon, kon esei ta den un, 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 mi den un komunidat, si nos kohe nos komunidat su struktura ku tabata antes machista, hòmber ta mas, eigenlijk matriarkal pa edukashon, pero machista den, ta nos ta nos ta bisa tur kos, no e nada bisa. Kon e e akseptashon ei ta bai? Tin diferente aspekto ku nos mester tene kuenta kuné ora nos ta papia di komunidat boneriano. Na mi yam'é nobo, si mi mah'é mi asina ku tur rèspèt. Bo tin diferente kultura ta biba den e komunidat boneriano. Si nos wak awor aki ku e diferente personanan ku ta bin stablesé aki nanan, bo tin kandidat hopi grandi, asta si bo wak CBA su sifranan, Bo tin mas tantu persona ku no ta boneriano, imigrante, ku bo tin boneriano mes den bo komunidat. Esei ta p'e hende hòmber tambe. Den kaso di Boneiru bo tin muchu mas hende hòmber ta biba na Boneiru ku bo tin hende muhé ta biba na Boneiru den e último añanan aki. Kende bo tin un komunidat ku ta kresiendo, tin un desaroyo di hende hòmber ku ta mas tantu. E hende hòmbernan di riba kuarenta aña ta esnan ku tin mas tantu den bo komunidat. Ke bini na momento ku bo ta bai aserká e gruponan aki, bo ta e para ketu na hende hòmber, bo ta un para ketu na tur aspektonan aki. Ey, ta un komunidat ku kresiendo ku hopi hende hòmber di otro nashonalidat, otro kultura, otro pensamentu. otro aserkamentu. E ta un reto pa nos komo trahadó sosial. Pasobra bo tin ku sòri ora pa e yudansa ku bo ta duna ta un yudansa na midí ku rèspèt pa e kultura for di kua e persona ta bin apesar ku e ta biba den un komunidat boneriano. Ke men, mi ta dis interrumpí un rato, bo sa no ta laga mi bisa sa bo di bisa tende bo a bin biba aki, ke men bo tin ku aklamatisá, bo tin ku integrá, bo tin ku adaptá bo na e reglanan, na mi un rato, kultural, tradishon di Bonaire. No, esei no bo sa ta mira. No, bo tin ku drenta e komunidat, bo tin ku por parti di e komunidat, pero esei ta nifiká ku bo ta pèrdè bo identidat di ken bo ta. Respetando kaminda bo ta, bo ta kontribuí, ku ta kontribuí na bo bienestar tambe. Bo ta aklamatisá, bo ta deal, bo ta bo ta sosialisá, tur esei bo ta hasi, pero bo no ta pèrdè ken bo ta. Na momento ku nos komo trahadó sosial tin un persona nos dilanti, kon mi ta bai trat'é? Mi mester respetá su kultura tambe. Di unda el a bin? Di unda el a bin i mesora tambe ta mi tarea pa laga e sa kiko ta e reglanan di e komunidat boneriano. Ke el a bin biba I den. na unda Nan nos ta ta match. topa otro. Bo ta yega na konsensus ku otro. Anto e hende hòmbernan ta mesun kos. Bo tin un grupo grandi hende hòmber ku ta bin komo Sentro Hubentud di Famia. Bo tin un paraketu. Kiko ta efekto ku esaki lo bai tin den mi komunidat tres, sinku, dies aña? Nan ta yong, nan ta cuarenta aña bai ariba. Ta hendenan cu ainda por tin famianan cu nan ta bai forma. Bo ta bai haña cu bo comunidad ta cambia masha lihé mes. Anto ki nos a bisa? Tende, nos ta bai tene cuenta cu tur e diferente tipo di hende hombernan aki na momento tambe cu nos ta acerca nan. Mescos cu nos ta acerca nan via empresa, nos ta acerca nan via di comunidad tambe. Comunidad chines, comunidad latino, tur e diferente comunidadnan cu bo tin den bo den bo den Boneiru cu nan tambe mester sa cu Centro Bintu di Famia ta ei pa nan tambe. Anto cu nos ta scucha nan ora nan bisa nos pero wara un rato. Den nos pais nos ta por ehempel e muhé tin nada di bisa ta nos ta ta nos tin di bisa. No, aki nan nos tin leynan, e ley ta bisa A, e ley ta bisa B, ta bisa C. Anto p'esei bo tin cu tene cuenta cune of. Bo tin ku disidí algu otro. Te einan mi keda bai. Kiko ta e loke bo sa ta topa mas tantu ku ta e konfrontashon interkultural ei? Manera bo a duna un ehèmpel hopi, mi ta mete mi ta bay mente rasa ni nada, pero tin komunidat aki nan kaminda en bèrdat hende muhé su derecho ta hopi mas ménos ku serka nos. Ki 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 ta e tipo di kosnan ku bo ta topa? Mi ta kere promé pa papia tokante kiko nos ta topa. Hopi importante ta kon bo ta skucha e persona, kon bo dun'é su lugá ora e ta papia tokante di lokual ke ta importante. Loke loke e ta importante hopi bior bo skucha ta lokual ku globalmente hopi hende hòmber òf kabesantenan di famia ta importante. Kaminda tin pas, krea amor, sòrg ku tin sèn den kas. Ke men di e e intenshonnan ku nan ta drenta den un famia no ta ménos otro ku di un boneriano. Dus mi ta kere ku ta importante pa. Pa tuma tempu pa skucha, ounke ku ta na spañó, ta na ingles òf ta un tiki na chines ku un tòlk, pasobra tambe bo ta haña tin bia. Ta importante pa wak ounke ku tin un un bo a mira un nan ta bisa machtsverschil òf un un diferensha di poder entre hende hòmber ku hende muhé, tòg tin balornan. Ku nan ta importante. Si ku ta universal, ku bo ta universal ku bo ta importante. Anto e nanan bo ta bai kombersá tokante di e intenshonnan ku nan tin, nan deseonan ku nan tin i na unda ta e e partinan ku nan tin difikultat kuné ora nan ta biba den un otro un pais. Anto e nan bo ta bai traha riba e e e e sabiduria lokal. Kiko ta pasando na Boneiru, kiko ta e kamindanan ku ta ku ta kana, kiko. Por, por ehempel, e derechonan ku tin, i vooral ku nos ta riba e derechonan hulandes, tin bia tambe no ta mesun kos ku di Hulanda, pero tòg e balornan ku nos ta tene, kon nos por pone esei den balansa. I mustrando tambe ku tin kos ku gewoon no por, ku ta trese problemanan, konflikto, traumanan, doló serka e personanan, anto bo tin papia over di e e pèn, e doló ku e e otro persona tin i e tambe tin. Anto i nan bo ta purba di. Tòg di pone e tema sentral i no desviá hopi duru riba òf hopi fuerte riba bo kultura so, pasobra lokalmente bo tin otro deseonan ku un boneriano tambe tin. Ok. Los di e echo ku e hòmber tin hopi, ta hopi, la mi por ta hopi ignorante riba tereno di derechonan di kódigo sivil. Ignoransia no den sentido negativo, pero falta di informashon. Kon e ta, e ta, e ta. Apresiá su ròl komo ko-edukadó den un famia. E ti, na mi sa mi ku nos antes, mi si esun tin di mi ainda no asina tanto, pero prome ku mi si, papa ta sali bai tra, mama ta keda kas kuida yu. Kon e rolnan a kambia? Hopi. E rol ta tin hopi desaroyo a tuma lugar ultimo añanan. Awor aki na nivel internashonal, por ehèmpel, e organisashon di hende hòmber ta papia di nos tin ku trata riba igualdat entre hende hòmber i hende muhé. Net lo e dici. E igualdat mester. Ke ta feminismo o ta maskulinismo? Mester tin igualdat. Organisashon e aña aki e lema internashonal pa dia di hende hòmber ta un mihó relashon entre hende muhé i hende hòmber. Esei ta e lema di e aña aki. Ke nos tin ku ta riba esei? Nos tin ku para ketu ku nos komunidat a kambia. Ho ta tin hopi desaroyo internashonal i tambe sigur sigur na Boneiru ultimo añanan. Des tantu e hende homber ta konsiente ku e tareanan ku antes komunidat, sosiedat a traha bisa esaki ta e tarea di hende homber, esaki ta bo ròl, esaki ta bo ròl di tata, esaki ta bo ròl di mama, esei nan a kambia masha dia. Pero No tin hende bo bisa homber ku ta masha baha dia, kas pero bo masha. bisa, dikon mi ta interumpi bo? Bo bisa masha dia pasobra el a kambia pafó òf el a kambia na Boneiru tambe? El a kambia na Boneiru tambe. Ok, te sigui. I tambe mi ta mira, por ehèmpel awor aki mi ta dabo un primisia, nos ta grabando un spòt pa Men on the Move. Den e spòt ei nos tin un hulandes, nos tin un Surnam, nos tin un haitiano, nos tin un jamaikeno, nos tin un guyandes, nos tin boneriano. Asina nos tin diferente nashonalidat ku ta forma e spòt ei. So nos ke ilustrá. Ku nos ta multikultural. Eksaktamente. I e ora mi wak e hende hòmbernan aki, mane ántes mi ta kere ku nochi no ta feita kabei wowonan. No. Pero awendia e hende hòmber ta feita su kabei wowo. Mi ta keda masha bon si. E barbanan, si bo wak e barbanan di e hende hòmber awendia ta Asina net chinga den otro. Si bo wak nan mana antes ta mas kayo, mas mas homber. Awendia no, e man mester Nan tambe ta pedicure. Exacto, e manicure, e pedicure. E hende homber ta cuidando su mes mas hopi mes compara cu añosnan atras. Ok. Awor ki hende homber tambe ta esun cu ta para ta compaña, por ehempel nos tin curso di embaraso. Tur e parehanan ei, pa 90%, e hende hòmber ta den tur e seis simannan ei huntu ku su pareha, tendiendo informashon tokante e desaroyo dje yu i tambe na momento di parto i despues di parto. Nan ta den e parti tambe di ehersisio pa ku embaraso, komo ta ku e movishon ku tur asina. E hende hòmbernan ta hopi mas envolví awor aki kompará ku No, no basta rato ku mi ta mi ta interrumpí bo, No ta hopi mas. interesante. Pero e ta e ta e ta mi ta mira den kategoria di hende, mi ta duna un ehèmpel mi purba wak. Sí, sí, sí. Ami ta mi ta setenta ai. Ok. E tin e grupo di sinkuenta, setenta, kuarenta, unda e grupo ei a kambia? E grupo di binti, yòn, su no. Wak, ami ta kere sigur den e grupo di binti aña bin ariba. E la ka. Eigenlijk ta eseinan tambe, esnan mas yòn tambe, pasobra si bo wak Si, e yòn yònnan. algu ta bin, si. Si, sigur bo ta Pero mira. e, mi e generashon di mi si, na nos bisa di sinkuenta, mi bisa, mi bisa ta pèrdí, pero. Mi tampoko no kere bisa esei, pero oké. Bo kere menta, no, no, pero e generashon di nos si no, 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 esei si a keda ke. Sistema bieu la pone rat si. Laga nos bisa tin. Generalmente no? Juist. Generalmente lo bo por bisa esei, pero e gruponan mas hoben bo ta mira e cambio a tuma lugar cerca nan. Cambionan positivo. Si, si. Ta tin otro cambionan tambe cu ta bisa, hmm, por tanto asina positivo. E casonan a bay mas abou. Ah, Por si. ehempel, e jockey nan a bende mester X marca pasobra e tin cu sali afo. Ay bo ta bisa, ya, mi sa si ta asina positivo pero ta un desaroyo. Ma como digo? Ke mene cu e hende homber antes ta ta no, un hende homber bo ka soña sa kico bo mester ta Sí, den haci bisti. Awor aki bo no ta bisti na rosa, awor aki nan ta bisti rosa lila pipa pa bo. Ma como E ta un problema. Men tur e diferente desaroyonan aki a tuma lugar. E ta bon si. Bo mira bo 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 seca feita. Pero mesun cos tambe cu. Interesante. Antes manera cos vanzelfsprekend di mes un hende muhe ta keda cu yu na momento di separacion. But esey tambe a cambia. Bo mira desaroyo caminda e hende homber ta keda cu e yu of yunan. Cu ta bisa mi tambe por cria mi yu mescos cu e hende muhe por a cria su so. Y nos a mira e e shift tambe tuma lugar. Anto mi ta bisa e nanan nos como centro di famia Tambe ta bai ku e desaroyonan ei. Komo trahadó sosial bo tambe mester prepará bo mes den e direkshon ei. Bo bisa, No, mi ta haña ku ta seka e seka e mama e yu mester ta. No, yu por ta oké seka su tata tambe. I òf kompartí. Tambe. Si, kustodia kompartí nan ta bisa. Anto ora ku e tipo di kambionan aki ku abo ta topa nan, nan ta krea konflikto? Nan ta di mes ta algu nobo tambe Sí, pa sí, e mi hende lo ke ta muhé, nobo, pasobra e sí. hende muhé tambe no a kustumbrá ku e hende hòmber ta sali pa su mes òf ta bin buska su derechonan òf ku ke lucha pa pa e yunan. Anto hopi bia tambe esei ta pone e muhé den su posishon swak ku ta bisa okey algu tambe a kambia pa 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 ami anto ora mi bin ser un trahadó sosial hende muhé nan ta spera hopi bia tambe ku bo ta Bo ta sta bo ta ku nan. sostené nan anto kaminda ku ora bo ta neutral anto bo ta wak en berdaderamente Kiko ta pasando den famia i tambe por ehèmpel si tin mucha involukrá, kiko ta bon pa nan? Hopi bia tambe ora ku nan ta parehanan sin yu, hopi bia nan no ke separá for di otro tambe. Anto e ora bo ta bai wak e ora ei huntu ku nan ku hey, kon nos ta bai solushoná esaki konhuntamente komo pareha? Anto einan bo ta mira ku e hende hòmber tòg ke tuma su ròl bèk, su responsabilidat tambe ku kosnan a bai fout i kon pa drecha esaki. Te bo ta duna terapia di pareha tambe den un hende? Tambe, esei tambe bo ta duna terapia, bo ta duna coaching tambe tocante di ora cu despues cu nan a a separa pa un momento cu por ta e meneer Añele den situacion huridico cu husticia, anto cu nan ke bini bek hunto. Hopi bia bo ta mira cu nan ta bini hunto tambe cerca cerca mi por ehempel, anto nos ta bay combersa tocante di con pa evita un proximo escena of un incidente asina. Anto. Interesante, bo ta hopi hoben. Sí. Dante bisa hende muhé mester bisa su edat, pero mi ta mira bo ta hoben. Kon bo ta gana e konfiansa di un hende kisas ku ta tiki mas grandi ku bo na edat, tu sa ki por ser asta tiki mas eksperensia ku bo di bida. Klaro. Kon kon bo ta logra gana e eksperensia? Manera Sharin a. Konfiansa, sorry. Sí, manera Sharin a bisa lokual ta hopi importante ta e respèt. E respèt anto pa skucha, pa skucha nan propio historia, nan kuenta, anto pone esei ta importante, hasi preguntanan, anto tambe tuma e tempu ku no ta tur kos bo tin ku pone den promé bia. Kòrda ku tin hendenan tambe ta hopi kouteloso tambe pa bo bai wak den nan, bisa nan kosnan. Nan se lash. Sí, juist, manera bo ta bisa den un momentu. Anto e ora ta nifiká ku bo tin ku bai krea un konfiansa asina. Anto tambe tin bia duna hopi bia lokual ku mi ta hasi awor aki ta duna e hende hòmber tòg un Tiki mas espasio p'e papia, anto puntra e muhé, e señora òf e hende muhé, ku el a skucha kiko e persona a bisa, anto p'e por papia den su mes palabranan. Bisa mi loke ku bo a kaba skucha. Einan kaba ta un base kaminda bo ta kria konfiansa serka tur dos. Bo ta duna tur dos un tarima pa papia, pa nan por splika otro. Ke men mi ta un eksperto sí, pero mi ta un tiki di lènt, anto laga nan mes papia tokante nan problema. Bo ta mas guia ku. Mi ta mas guia ku bisa ku e problema ta, ku ta un trauma for di chikitu bo a pasa den kiko, dor ku bo tata hasi tal. No ta bai precisamente den esey, kisas individualmente si. Ma como Dios? Mi ta mi ta ripara algo anto mi ta papia Bo esey bo apart. den un sesión u otro bo bai tin mas Si, diep, juist, ma como Dios, juist. ma como Dios. Anto ora cu mi ripara cosnan bon positivo tambe, accentua esey. Anto wak check ke otro cu e tambe ripara esey of e tin otro ideanan. Dus e ta un parti di papia hopi respetuoso cu e personanan pa bo por gana nan confiansa. Anto di segundo sesión, anto semper mi ta puntra con bo san a haña mi a haña mi a haci esaki. Ta tin kosnan ku mi a lubidá, ta tin preguntanan tòg ku mi mester a papia otro bia, anto asina mi ta evaluá ku nan pa un siguiente seshon. Sé ku bo ku e ta bai, e ta mesun habrí asina, e hòmber ta habri, e ta habri su kurason pa papia ku bo? Si e hende hòmber. Esun ku ta feita e sege. Si e hende hòmbernan ta asina ku den na inisio. Hopi biaha nan tin ku wak un ratu bon promé si en bèrdat komo hende, osea mi ta keda un hende muhé, ku bo ta komprondé ku bo por drenta den nan sapato, anto komprondé unda e ta primi serka nan. Enton mi bisa pa mi komprondé bo mi tin ku skucha. E kos mas prinsipal komo trahadó sosial ta skucha e persona i simplemente bo tin nan manera un spil òf un guia pa bo bisa, Mi a komprondé ku bo ta bisando mi tal, mi por saka afó ku lokual ta bo Eksakto. Pasobra ora e tin un chèns atrobe pa skucha lokual ke ta bisa. Òf tin bia bo ta ekspresá na un manera, pero eigentlik lokual ku bo ta bisa no ta lokual ku bo ta mean eigentlik. Anto n'e momento ei komo trahadó sosial bo ta duna e un chèns. Bisa, No, pero eigenlijk no ta esaki, ta esaki. Pasobra promé mi tin ku kuminsá komprondé unda e doló ta, kiko ta e issue, pa bo por traha e ora i dirigí riba e issue ku e persona tin, pa bo por yega na lokual e persona ei ta deseá na yega na dje. Pasobra e ta bai pa bo. Pero ora mi ke ben ku habrí, si e tin un trauma, e tin un. Tin na hulandes nan sabi e tin un salifikashi si ta un si ta un asina mi ta mi ta bisa ta tur pero kisas tin otro kos den e kashi skondí ku no ta solamente orientashon seksual por ta otro e e nan ta komo ta lòs un hende asina mi papia. Lokual ku ami tin komo eksperensia den e trinta añanan ku mi tin ta hasi e trabou aki si e tin ke ber ku kon. abo ta presentá bo mes, kon abo ta atendé, kon bo ta aserká, kon bo ta skuch'é. Esei ta pone ke no abo ta habi. Si mi wak ora bo ta un pareha, por ehèmpel, nan ta papia ku bo kita e esho ku tur eseinan, pero dependé kon abo a pone bo mes, kon bo a poshoná bo mes den e situashon ei, bo ta haña ku di bai hende hòmber ta bai. E ta yama bo bek, e ta bisa bo, Ta tin kosnan ku lo mi no por a papia Ah, dilanti mi ok. señora. Esei mi ke si. Ok. Anto e persona ta bin bek serka bo, e ta bisa bo, Sa algun ku mi por konfia bo? So tin biaha ta un poko. Si, si, sigui skiu. Pero a sosodé esaki, a sosodé esei. Anto hopi biaha loke ta bisa bo ta disi un pida nochi, ègt un pida. Si. Ke mende abo e momento ei ku bo abilidat pa bo rèk, pa bo haña sa un pida mas. Te ora bo haña sa kiko ta e issue kompleto. Ok. E hende homber ta tuma un tiki mas tantu tempu Un pa hende muher ta masha habri. bou mali e? E hende muher ta, e hende muher hopi bia ora bini ya kaba el a E bin masha bou. prepará pa e. Na su punto lenga. Awor mi ta fors'é su mi tambe ta hende muher si no chi. Na su punto lenga kaba. Exactamente. No, ta interesante. Si ta bira trobe ta e dos géneronan. Juist. E hende homber ta mas reservá den e parti. Hopi. Awor e hoben. Nos ta papia di hende hòmber i saliendo for di adulto etcetera, kasá etcetera, pero tin hóbennan ku no ta kasá. Klaro. Tambe ta yega serka boso? Tambe ta yega serka nos. Hopi bia bo ta mira si ku nan tin problemanan mas primordial, por ehèmpel trabou, finansias, kas, bibienda, keseinan. Anto si ta otro tipo di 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 No problema tantu área asina sosial. relashonal. No tantu asina relashonal. Esei mi no ta enkontrá fásil kuné, pero mas tantu por. Por ehempel ku nan no por biba mas na kas di mayornan, tipo kosnan asina, òf nan no ta nan no tin un trabou stabil òf ku nan ta kambia hopi di trabou kesina. Esei ta e preguntanan ku nos ta haña mas tantu ora ku ta trata di mas hóben. Sí. Kon komunidat ta sostené boso? Mi ta papia di komunidat hende, pero mi ta papia di komunidat ta e poder gubernamental, polítiko, Kon nan ta sostené boso trabou? Pasobra bo por hasi hopi trabou, pero por ehèmpel si e meneer òf e mucha hòmber òf e mucha muhé no ke ke ta na kai su mayornan mas, e ta sintié independisá. Un hende mester vang e òp. Bo wòrdu e drumi bei brùg. Kon kon e kon e wisselwerking natural ta wòrdu sa kuminsá? Mi ta komprendé mi por pidi shelu i tera pero. Exacto, wak como Centro Bus di Familia nos no tin un instancia cu nos ta bisa un mucha di diesocho aña cu ta bisa boso ki ta pasa mi ke bay biba riba su mes y e no tin nada, e no tin yu entrada, e parti financiero nada no ta regla. Anto ke mester yega na un cas por ehempel, nos no tin e momento ey loke nos ta haci ta nos ta referi e persona aki na Integrale Wijkontwikkeling, loke nos yama IWO. Pasobra IWO ta esun cu ta trata e parti di bibienda. Anto e nan e hoben ey. Ta bai den kombersashon ku e trahadó sosialnan i nan anto ora pa chèk wak kiko ta e posibilidatnan ku tin pa e hóben aki. Na momento ku ta trata di un algu di bibienda. Oke, pero si bo ku e bibienda mi nan mi tende nan bo tin un fundashon Cas Boneriana ki mi ke bai bisa ke si tin un aserkamentu integral pasobra bo san ta nota mi ta magina mi kasosan. Sí. Por ehempel, den un den un aña bini binti kaso. Esei ta nifiká ku mester binti kas pa hende biba den. Ta nifiká fundashon ora bo ta traha kas, traha kas pa hende soltero tambe. I i bo, dus tin e e integrashon integrale aanpak aki? Sí. Sí, sí, mi ta kere Arena un papia mas tantu di Sí, dje, sí. e e parti di Direktorado Komunidat i Kuido kaminda ku e parti di bario sí e e e desaroyo di integral di bario, lokual ta pasa ta ku dor ku nan ke ta un aserká e tipo di problemanan aki mas serka di e persona a desaroyá e e e parti di integral aki. Lokual bo ta mira ta ku no ta tur bia por por ehèmpel di tin tantu petishonnan vooral na Fundashon Kas Boneriano pa problemanan di kas, ta nifiká komo trahadó sosial bo ta bai wak tòg e urgensia di e di e situashon òf tòg bo ta bai den e famia wak si di bèrdat e forsa di famia no por yuda un persona ku por ehèmpel ta buskando un kas. Tin bia tin kosnan skondí ku no ta nesesariamente ku tin ku sali for di kas, ta kosnan ku tin ku drecha den famia mes, e komunikashon, kisas un akuerdo, un konsensus nan tin ku sera ku otro pa drecha e relashon. Tin bia nan no ke sali for di kas, ni e mama no ke pa e yu bai, e ke pa e ta mas prepará ke eseinan, pero den kòmbersashon bo ta ripará ku hey, tin kosnan ku bo por yuda i sostené e famia aki pa por yega na solushon. Pasobra tòg nos ta un kultura tòg un tiki pegá na otro i nos ke pa nos yunan desaroyá bon. Esei si bo ta mira ku e intenshonnan di e e famianan ta tòg a keda stabil ku no a kambia masha. Lokual ta. parti di gobièrnu, gobièrnu ta disponé òf ta disponé di yudansanan finansiero kesenan foral den e temporada di covid mi a mira ku nan a move hopi pa yuda hendenan den situashonnan pèrtá anto eseinan ta sigui hasi pero ora ta trata tokante di un un fundashon Cas Boneriano ku ta un organisashon independiente abo komo trahadó sosial tin ku traha tòg un un nan ta bisa un un band ta un Un relashon? un relashon un ku e trahadónan pa bo wak hey laat mi konvensé dikon e e persona ku a bin hasi e pregunta aki meresé un kas òf pone riba un lista un tiki mas na Ariba. na ariba Sí. pasobra ta hopi hende tin petishon ya añanan añosnan kaba mi ta kere esaki ta un un problema ku gobièrnu sa di dje. Trahadó sosialnan ta traha hopi duru pa hasi esei, pero awor aki nos ta trata mas tantu riba famia, pasobra ta hopi importante tambe. Paso si e famia tambe ta stabil, bo ta mira tambe ku nan mes ta move ku otro pa trae solushonnan ku no tin ku warda riba gobièrnu tur bia. Ok. E famia den e Boneiru nobo. Kiko e tin ku tene kuenta kuné? Si ta nos a kuminsá papia bia pasá ku Rosa de Sharon ku e laga nos bisa e kultura hulandes òf e leinan hulandes pasobra nos no tin un propio buki òf laga nos un manual di nos akinan hopi bia ta esun di Hulanda nos ta tuma adapt'é kaminda por. Kiko no kiko nos tin ku bai hasi ku nos pa nos famianan bira fuerte ku ta cornerstone di kualke komunidat ta e fundeshi di kualke komunidat? Sigur bo comunidad loke ta importante pa e haci ta sa awor aki den e situacion nobo di Boneiru kico ta locual tin kico a cambia kico a keda mesun cos. Hopi bia hendenan ta keda den nan laga nos bisa e custumber bieu di con Boneiru tabata ta prome ke el a bira municipio di Hulanda. Anto e locual nos ta na shef ta para p'e. E komunidat nos mester inform'é ku esei a kambia. Leinan a kambia, mane por ehèmpel si nos ke un kos ku hopi hende tin problema kuné, batimenti mucha. Sí, sí, e tek, e tek pedagógiko. Entonces nos ta ta manera mucha ta tende, nos ta ken e sota, mi ta mai e sota Sí, ken sí, mi ku e ten. ta ku e e taki di tabarei di manda bo dor kuné. Exactamente, nochi. Awendia esei no por mas. Ta tin un momento e nan schuif di, ah, nos no por bati e yu mas, pero nos por haci un pedagogische tik. Pedagogische tik tampoco no por. Awo ley ta bisa bo awor aki, esey tambe ta contra di ley. Awo, nos ta haya hopi famianan cerca nos cu ta bin bisa, con bo ke men Sharin? Sí, ami como tata cu mama. Ami, ay, yo aki pa mi no bisa bo un otro forma. Sí, bo a comprende. Anto ora boso ta bin bisa mi cu mi no por bati. Mi ta hasi kuné manera mi ta haña ku mi mester hasi kuné pasobra mi mamanan tambe hasi ABC. Anto ku bo tin ku splika ku esaki no ta posibel pasobra na momento ku bo hasi esaki bo ta haña bo den problema. Anto e famianan tin mia mi ta kòrda mi ta lubida e kaso ki kaminda un tata di ku mi. Kon señora ki men ki men di èg mi no por bati mi yu anto pero señora bo sa koe ta benta tur mi hermentnan anto mi no por batié di bèrdat mi no por batié ki men di koe nan no ni sikiera para ketu ku esaki no ta posibel ki men di informashon eduká nos nos komunidat di e kambionan ku a bini anto tambe kon nos mentalidat tambe nos tin ku wak kon nos ta traha riba esaki pa nos por tin famianan. Mas fuerte. I mi ta bisa wak, mi ta traha ku mènan na move ku hende hòmbernan. Pero tur bia mi ta bisa nan, shon tene kuenta kon bo mes tambe ta komportá bo mes den komunidat. Nos tin hopi famia, manera nan ta bisa famia kibrá ku mi no gusta usa, pero famianan ku ta un mama ku yu òf tata ku yu. Ban para ketu kon nos ta drenta relashonnan. Pasobra relashonnan ta keda kibra bo ta haña e Mengel family e kos yama? E muchacha ki ta yong anochi nan sa tur e nombernan. Mengel family nan aki tambe ta trese hopi difikultat pasobra bo ta haña ku un hende hòmber òf hende muhé bo ta drenta ku un persona ku tin yu ku otro persona pero por ehèmpel nan mi ku nos hende hòmbernan pasobra mi ta keda serio ku nan riba esaki. Na momento ku bo a drenta ku hende muhé ku tin yu ku otro persona hende hòmber ta abo ta bis'é, No, mi por bin mi kas, no, mi ke pa bo tin kontakto ku hòmber, no, no. Ta bai wak. Un dje derechinan di hende hòmber ta kontakto entre tata i yu. Sí. Ke mende nos hende hòmbernan tambe mester para ketu ora nos ta drenta relashon, para ketu ki tipo di relashon bo ke. Si ta asina ku e persona aki no ta e persona adekuá, e no ta, e no ta, e no tin e profil adekuá pa bira bo señora òf mama di bo yunan. E ora e tipo di relashon ku bo mester hasi kuné ta diferente. Bo no por tin un relashon kuné ku tin chèns ku bo tin un yu te bai bin mañan. Anto nos mester ta stret. Anto den e Men on the Move nos ta bai sa stret ku e hòmbernan tambe. Ora mi skuch'é mi ta bisa ku abo, abo ta siñando e mucha e derecho ku e tin awor. Pasobra e tata ku a bisa ku mi por batié, mas así, e mucha aki banda haña e lès, si bo tata bati mi, mi por bai keha papa. Klaro. Sí. Kon bo buska e balansa tambe bo? Si ban bisa for di diesdos aña pa riba e mucha tin derecho di e mes por bai mèldu algu asina si e no ta haña ku no ta okey. E mucha tambe ta ser eduká hopi dor di e instansianan sosial ku tin awor aki tokante di nan derechonan, propagandanan ku a pasa, kampañanan ku a pasa i na skol tambe nan ta skucha di kiko por i kiko no por òf nan mes ta buska riba retnan sosial. Ke men esei no ta un Un kos ku ta hopi limitá awor aki pa nos hóbennan ku ta mas sabí tambe. Lokual ta importante ta individualmente, ounke ta hóben òf e hende hòmber òf hende muhé, ken e ke ta den komunidat. Aparte di un partner, ken bo mes ta komo persona. Anto i nan tambe bo tin atenshon individualmente tambe pa e persona van hey, gewoon ser bo mes komo komo arena, no un terapista òf un trahador sosial ku tambe ta haña challengenan den bida, anto Pa wak ku hey mi ta komprondé esei pero ken bo ke ta aparte di esun ku ta lanta mente bai traha, e tata ku ta bini kansá tur dia òf e amigu ku ta un a dominó. Anto e nana bo ta siña rekonosé ku kiko ta e kualidatnan ku e por usa na kas ora e ta frustrá òf ku e tin un tiki e ta kansá anto e no sa kon deal ku e situashon. Anto bo ta konosé e persona riba un otro área ku bo por usa e forsa ku e tin ei den un kosnan ku e por solushoná. Anto tin bia e mes no sa. Anto ora bo ta bai investigá kuné ku e no ta un idea ku bo por usa tipo kosnan asina òf ken ta yuda bo. Por ehèmpel, nochi a bisa ku nochi tin shetenta aña. Por ta e hóben ei tin un bon brò ku ta hunga dominó kuné ku tin shetenta aña ku nan ta kòmbersá tipo kosnan ku por yuda na kas. Anto einan nos tin ku wak tòg unda nos ta bai balansá, vooral ook ku Men on the Move, so segun mi e edatnan tambe ta variá. Den e grupo, kaminda ku bo por papia tokante di kon nos a solushoná e kosnan ántes, si nan a yuda òf nò, òf kon nos por mengel atrobe. E ta bira un famia di mengel atrobe di e hòmber. Awor Sherine, Sí ta. bo sa ta topa famia ku no a konosé otro manera di edukashon ku ta esun di slai? Sí. Abo ta konta asi ku nan? Na. Ami konosé a bisao de repente e ta e ta konosé tur e hoekinan di klas aki. Pasobra el a ta homber skòm ku meneer. Ok. Nos tin trahadó sosial pedagógiko na na shef ku ta esunnan spesialisá na guia e famia ku alternativanan kon pa e eduká e yu i na momento ku e tin ku laga nos yama e straf ku tampoko mi no gusta na momento ku mester duna un time out korigí e yu kiko ta e otro un Formanan ku nan por usa pa ku e mucha. Un otro grupo ku ta un ròl espesífiko hopi fuerte den edukashon ta religion. Klaro. Kisas e grandi ta yama atrobe pasobra ta bisa bo kalke teksto di Beibel ta bisa bo un bon sutá ta korigí mihó ke no bai pèrdí. Klaro. Oke, bo sa ta topa ku esei tambe? Sí. Pero atrobe nochi e lei ta konta. E lei ta pasa riba hende ku ta pasa riba oke. Sí. Tuvo interesante programa que nos mester haci un par di nada mas. Oye, bon ta lia. Nochi. Dal bai. Y nan por dos invitadonan un bon tardi y un feliz siman. Sí. Danki. Bon tardi igualmente. Sí. Un bon programa. Sigur sigur pasobra e No, dos. Bo ta duda bo ta traha programa bon no? No no no. Laga mi splika un programa di educa. Ok. Educa hende. Dal bai. Anto ami a lanta mucha, mi tabata mala mucha. Te ainda. Mi no ta caña bo. Den mi bario nan tabata tin mi pa un mucha mala mucha. I tog mi mama cu mi tata a cria mi bon. Awor mi ke puntra na bo dos invitadonan, corda bon, mi tin un libertad cu ni mi tata ni mi mama no por dicidi riba mi. Paso ta locual cu ami ta pensa y cu mi ke haci, mi ta haci. Niun hende no por ke so esey ta un libertad cu Dios a duna mi. Awor mi ke haci e pregunta na bo dos invitadonan, Dicon mira nan a studia pa yuda hende? Awor mi ta puntra dicon nan ta pone pa yuda e comunidad aki na Boneiru? Mi a tende nan ta bisa ku latinonan ta bina chinesnan. Mi ke tira un palabra so mi ke bisa nan, wak un chines. Ta dikon e chines aki si ta wòrdu eduká na un manera ku ta distintamente for di nos aki na Boneiru? Señora nan. Ki bo ke? Esun chines ta un otro kultura. Mi ta esaki mi ke no. Si. Pa nos por kuminsá eduká nos hendenan. Pasobra nos hendenan ta hopi pèrdí. Ok. A ni maske ku nan duna nan doshent i piku dòler pa pa kinsena, nan no ta drecha, nan ta hasi mal uso. Di e e si e bon deseo, e bon siñansa ke dos invitadonan ei tin, nan ta abusá di nan, pasobra Boneiru ta pèrdí. Nos hubentutnan boneriano no ke traha mas. Nan mes a kaba bisa ori ku latinonan ta bin kue nos lugánan, ta hasi nos trabounan, pa motibu ku nos ta mal eduká. Mira kiko a pasa na Rincon. Ki mishi i semper ta bay manda polis pa bay para na kamin di Rincon pa hendenan no bay Rincon. E kos no por, bo tin ku pone ordu. Bo ta bay, pero mi ta bisa bo, bo ta bay pero bo no por hasi grupo. Bo tin ku respeta lokual ku Iseabro bisa bo. Masha danki, sigui asina, pero mi ta pidi bo do e invitadonan Tin ku poko mannan mas duru. Mannan mas duru, sino Boneiru ta pèrdí. Masha danki. Asina pesimista? No, no. Asina pesimista Boneiru ta pèrdí? E eigenlijk ta significa boneriano, no? Famia boneriano. Si ta bisa esun chines si ki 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 bo no contest'é nan tende, lo tende oyente. Oyente bo ta liña. Nachi, bon tardi. Eiber Zaragoza. Bon tardi pa bo dos invitadonan. Ami tin un un pregunta mi ke hasi n'e dos invitado di bo aki no, òf mihó bisa un fabor. Si nan no por hasi un programa, no di radio, pero den nan den nan edukashon ku nan tin ei, pa nan eduká nos diputadonan ku nos gezaghebber anto ku nos miembronan di Eilandsraad pa nan trata mihó ku pueblo. Masha danki. Si paga nan pa e extra job. Pero mi ta gosa e yamado. Bini bek riba esun prome. E famia boneriano ta pèrdí pa ku su edukashon? Ami lo no bisa esei. Bo tampoco Raina. No, tampoco mi ta mi ta generalisa. No. No. Pero e ta hopi serio? Tin problemanan serio. Problemanan serio semper. Di educacion, lo ke ta bisa. Mi ta kere semper si nan tabata tei, solamente awor ke ta mas bisto, pasobra awor ke tin mas kosnan ku a kambia. Nos a evoluciona, tin medionan ku e hobennan di awor ke pega mas serka di dje. Anto tog e hobennan tog ta un tiki mas sabí. Nan ta buska pa sa kiko por hasi, anto nan ta bai purba. Anto mi ta kere den esei nos no tin un grens, nan ta bisa, kaminto nos tambe komo trahadó sosial, pasobra nos tambe ta un generashon di trahadó sosial. Bo ta mira ku esei tambe ta un trese kambio den dje, kosnan ta bini nobo, maneranan pa atendé famianan tambe, vooral no na no na Europa so, pasobra Europanan tambe ta desaroyá nan manera di atendé ku hóben, pero na Merka tambe, Australia tambe, Canada, ke mende tin otro kosnan ku nan ta hopi bezig kuné tokante di ki Grupo, kon e grupo ta kambiando, dikon e ta kambiando tambe. Anto na Boneiru tambe nos nan no ta keda un kaminda pará, nan tambe ta desaroyá afó kiko ta pasando, kiko por, nan ta deskubrí tambe te na unda nan por bai. Anto einan nos tambe komo trahadó tin ku bai mei ku lokual ku e hóbennan ta bai mei pa nos wak unda nos por adaptá nos manera di aserká nan. Ok, mi ta, mi ta, mi ke bo kontestá ta hopi, mi si mi ta bin, mi ke bo kontestá e pregunta asina, e ta e desaroyo mi ta aksept'é. Pero e ta haciendo daño na e famia? Bo a pensa ora. Oyente bo ta nia. Hallo, bon tardi. Dal bai. Bon tardi na bo invitadonan. Mi ta scuchando e programa, e ta bai over di e trabou social pa e hobentud y e hobennan a base di e forma cu nan ta, ya, e manera cu nan ke duna e servicio pa atende cu nan situacion, sea problematico, loke sea. Pero Nos mester rekonosé un kos i pasobra tin bia nos tin e instansianan, pero nos no tin e struktura kaminda ku por solushoná e problema. Struktura ta nifiká si e hende yega serka bosonan ku un problema, boso ta papia kuné, anto na final di dia e señora òf meneer ta ferwagt un solushon. Anto. Na final di dia no tin un struktura den nos sistema aki na Boneiru pa vang op i solushoná e problema ku e hende tin. Anto tur kos ta keda na papia so i teoria so òf filosofia so a base di e sistema sosial pa yuda e hende, pero e struktura nos mester traha riba e strukturanan. Struktura ta nifiká por ehèmpel si un hende no por biba na un kas mester por alok'é na un otro sistema anto mester tin e fasilidatnan. Esei mi ta papiando di strukturanan, e fasilidatnan. Pasa felis tardi. E tin rason, no tin struktura pa na final. Segun mi ta hopi ta atrobe hopi generalisá. Sí, sí. Pasobra mi ta mi ta kere den e parti e kaminda ku e prome pregunta nan di pa eduká e gobièrnu, mi ta kere ku gobièrnu tambe nan sa ku tin e problema aki pasobra komo trahadó sosial bo ta bo ta aserká bo bo hefenan tokante di e dilemanan òf e problemanan ku bo ta enkontrá ku bo no por sigui den bo trabou. Ku nan tin Ku ku tin hiba di ku nan tin ku hiba trobe ku den òf den nan manera ku nan ta hasi nan nan proyektonan nan kiko ta e lokual ku falta pa nos por yuda e famia òf e hóben òf e hende hòmber kompleto. Mi sa si ku awor aki ku gobièrnu ta ta drùk bezig ku e parti departamento di kultura i deporte i desaroyo sosial pa nan por wak kiko ta e lokual ku falta kiko tin ku bini ban bisa proyektonan aktividatnan pa hóbennan ku por ehèmpel e pregunta di kon e desaroya e desaroyo di afó ta influenshá esnan na Boneiru, kon nos por adaptá òf kon nos por meet, nos por enkontrá otro na e aktividatnan ku ta duna nan e parti pa desaroyá nan talentonan pa mester pa nan por kaminda nan por pone nan energia. Anto einanan mi ta kere ku gobièrnu tin wowo p'e sí, anto nan ta pidi tambe e finansia tambe. I despues mester tin e kapasidat. E personanan, e e hendenan por ehèmpel ku ta e lidernan, e hendenan ku ke partisipá den bario ku ta bisa, hey mi tin un inisiativa aki, laga mi bai wak kon, ken, na unda mi mester bai pa mi por organisá algu. Pasobra eigenlijk Boneiru no ta trahadó sosial so i gobièrnu. Ta e komunidat kompleto ku tambe ku tin idea i poder pa hasi algu. Sí, no, sí, bon tardi, Don Keisha. Dal bai. Bon, ke men no tabata mi intencion, sí, ok, pero ke men di basa di programa, bon programa ta uno, dos ta no, e nan e den un studio ta hasi nan trabou, pero e muchanan, esnan ku nan ta bezig kuné, nan ta víktima di nan tata ku nan mama. Pasobra tin mama ku e mama mes ta mama i tata, i tin tambe e tata ku e mes ta tata i mama. Sí, ke men nan ta víktima. Di nan mayornan. E mayornan ta por yama pa si nan a cumpli awe nos si no leu. Ke mi ta kere sa akinan despues mi ta sigui bek bo. Pero e prome yama ta e muchanan ei ta victima di nan mayornan. Bon anto anto tin mama e mama mes ta mama e mes ta tata tin tambe tata ku e mes ta tata i mama. Correcto. Bo capta. Punto prome ku abo kontest'é ora mi bin bek. E desaroyo dje chines atrobe no pa mi pinpoint ni label niun grupo, pero e ta duna un kos bon. E chines ta wòrdu eduká tal, e boleriano segun e su edukashon ta bai atras etsetera. E e e e desaroyo nobo dje e boneriano e ta ten nadelen, e ta den. Desbentaha di un edukashon Cuando fuerte. momento cu e ta bisa e chines ta worde educa X anto e boneriano X, ta bon pa nos sa na ke ta referi na dje. Paso te mesun scolnan tin, te mesun educacion tin na Boneiru. Tanto pa boneriano, chines e latino, whatever, Ma mi cu ta na den e purba, comunidad. comportacion. E comportacion ta depende di cada cas. Ta depende di e cultura. Mane awor e menciona cultura. Cultura ta importante. Pasobra den e cas, den e cuatro murayanan ey, e mayornan sea ta chines of nan ta mezcla, nan ta educa nan yu segun nan cultura, segun nan custumbernan. Anto esey ta un rol pa nos tambe para keto como Boneriano con nos ta bezig ta educa nos yunan. Kico ta ehempelnan cu nos ta duna nos yunan? Cual bo nos yunan awendia tin asina tanto cos ta bin riba nan, bo tin. Tanto e parti di social media ta hopi fuerte riba nos muchanan. Nos muchanan tin ku deal ku hopi mas tanto kos ku nochi aba deal kuné òf ama deal kuné den mi tempu. Ok. I e pida ku e meneer ultimo a bisa ku nan ta víktima di nan mama ku nan tata mes, mi ke bo kontestá riba dje. Oye bo Dania. Bon tardi nochi. Dal bai. Bo tin un programa hopi edukativo anto Gijsje kaba e papia un kos awor. Eber tambe bini cu un cos dilanti. Sí. Educacion na e politiconan. Pa motibo wak no haci, nos por educa tur mucha cuanto cu nos ke, nos por haci e mas bunita trabou cu tin. Pero no haci na Boneiru no, e corucion cu e gaynan tene ta e. E e mandatarionan ta mand'é over pa e muchanan. Bisa Ibi no kere. Ta e mandatario ta mand'é over pa e muchanan. Pasobra wak, si awor ki tin un asuntu di retorno gei tur hende atendé e ta komentario riba Boneiru. E mucha puntra pakiko nan si i nos no. Ke meni nan no ta un role model. Otro kos tambe nochi na e señora Naiboa tambe hasi masha bunita trabou. Am semper semper na Boneiru tabata tin poko kasnan traha. Pasobra wak nan por eduká e mucha e tin bai den e kas bek pa tòg tende lokual ku Gijs a bisa hoy, e mama ku e tata òf e ta e mama so. Ke men di un tin un sistema pa ora e mucha hasi diesocho añ hib'é pa e pa lokual ku nan a Laga nos bisa coache pa e sigui riba un nevel p'e pas'é bek la nos bisa na kas pa esun chikitunan. Anto e kos e masha masha malu. Nos a drenta dies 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 ta grita mester la grita pa poko kas. Anto einanan nos mester traha nos kasnan pa e muchanan tambe pasa di generashon pa generashon mira kiko a pasa den kas. Anto e ora ei e edukashon ta ta drecha. Un bunita programa anochi. Un danki i un felis atardi na boso tur na Bonaire. Ban grita pa mas kas pa nos saka nobenan fe den e kas kaminda ku ei e stress ta, ei e mal edukashon ta. Un danki. M'a komprende bo hopi bon. E mará na ekspreshon di Gijsbertha tin un siklo visioso ku nos ta den. Sigur e ta bisa. En prinsipio ta bisa bo nos situashon sosial ekonómiko ta debit na un famia ku tin edukashon no ta bai bon. E ta un statement Substansial. Na mi wak kon mi ta pone den un manera ku ta komprendibel pa nos tur. Wak, en bèrdat bo tin situashon sosial ekonómiko ku tin influensha riba bo famianan. Den temporada di covid pió ainda, mas efekto esaki ta tin riba nos famianan. Pero esei no ta kita un bon edukashon den kas, un bon ehèmpel den kas. Anto esei nos tin ku kuminsá para ketu na dje komo komunidat. Tin falta di un vangnet sosial bèrdat mas fuerte nos yes mas fuerte den nos komunidat. Nos lo por ke muchu mas, falta muchu mas, pero nos no por ninga manera Reina bisa ku tin desaroyonan ta tumando lugá. Falta mas pa tuma lugá. Pero nos tin nan sí. Ke men lokual nos tin ku hasi komo instansia sosial, nos tur ku ta traha huntu, nos tur ta ei pa soporta e komunidat, pa yuda e komunidat komprondé su realidat, sa unda e tin ku buska yudansa, anto ku e tambe tin ku koperá pa kambio. Ok, Ta un pero e trabou di nos mama, tur. e mama ku ta mama i tata pareu, Ku ta lanta un yu ku ta mira e situashon fastioso den kas, ku un tin kaminda pa hiba e yui, pasobra un tin internato, un tin, nos bisa asina, mi ta bisa un tiki brutu. Tur dia ta, en bes di empoder'é pa positivismo, ta empoder'é pa keda mira kos robes. Esei Betty a bisa un.